Bonsoir à tous, bienvenue sur Libération Maurice en ce jeudi. Zordi, nou pou koz lor enn tem ki bien inportan, ki definir mem fason ki nou pei roule, lapolitik, le politisien ki al dan parlman. Zis nou fer enn ti metafor, kan enn pros malad dan nou fami, kan nou al lopital, nou rod meyer dokter ki ena. Nou pa demann dokter la ki ou kominote. Kan li dir nou so kominote, nou pa demann li so kas. Aster, kan nou pei malad, be kifer kan nou get dimoun ki kapav sov pei la, nou get li an term kominote, kan li deklar so kominote, mintnan ena bann lezot traktasion ki deroule pou kone ki kas li ete. Mem bann elekter rod konn bann zafer koumsa. Me eski ant meritokrasi ek profil etnik de bann dimoun ki pou et kandida, eski kapav trouv enn zis milie? Eski kapav donn tou bann dimoun ki meritan, pe inport so profil etnik, oubien, kouma nou pe dir, eski bizin vremem trouv enn zis milie pou ki kapav ena enn sort de balans, kouma bann politisien abitie fer li, ant gime? Pou koz de sa size la, zordi nou ena trwa invite lor nou plato. Nou ena toudabor lansien minis de lasante, de ledikasion, Dharam Gokhool, ki avek nou. Dharam Gokhool, mersi ou'nn aksepte nou linvitasion. Bonswar e mersi pou linvitasion. E nou ena osi enn reprezantan d'enn parti ki'nn konteste ladeklarasion dapartenans etnik mem kan ou ena pou poz kandida, setadir Rezistans ek Alternativ, ki pe menn enn batay a sa nivo la depi pli d'enn dizenn dane, depi pli de 15 an, ki 18 an. 18 an ki Rezistans ek Alternativ pe menn sa batay la, li pe dir koumsa ki, di moman ki mo enn Morisien, mo pa bizin vinn dir ou sipa mo indou, mo mizilman, mo popilasion zeneral, mo sino-morisien, pou ki mo bizin poz kandida, li bizin sifir ki mo enn Morisien pou mo kapav poz kandida. E sa deklarasion dapartenans etnik la, li bizin pa obligatwar pou ki mo kapav poz kandida. Ek nou rapel ki bizin dir li, ant gime, inn kokin zot drwa pou ki zot, drwa konstitisionel pou ki zot kapav poz kandida an 2019, parski zisteman, a linvers de 2014, pa finn ena enn mini amannman. Me si nou get problem la an amon, lor swa de kandida mem, lor profil de kandida mem, kan swazir zot dan bann sirkonskripsion, get zot profil etnik, get tousala, eski lepei vremem sorti gagnan ladan? Me nou kone sa inn deroul koumsa depi toutan, me kan nou pe koz riptir, renouvo di sistem, reform sistem, eski pa bizin enn sertenn depar de sa bann tip de fonksionnman la? Donk nou pe koz lor la zordi, apre Dharam Gokhool, Stéphane Gua, nou ena osi Habib Mosaeb, ki konn nou listwar politik, ki kone kouma sa bann swa de kandida la li marse. Habib, mersi pou prezans lor nou plato zordi. Mersi oumem e mersi a nou de konper. Nou koumans avek ou, Habib. Nou sommes à l'heure kot bann parti pe kravase la pou swazir kandida. Ek se sa bann konsiderasion la ki an ze, non? Pou swazir bann kandida, nou pa vwal nou lafas. E o depar, nou bizin rekonet ki nou sistem elektoral, nou sistem first past the post, nou sistem ki ena trwa eli par sirkonskripsion dan 20 sirkonskripsion a Moris, nou sistem ki obliz enn kandida deklar so apartenans etnik ou whatever, me selman dan sa kat kategori, dan le kat group ki dan Schedule, inn mete Indo-Morisien, popilasion zeneral, mizilman e sino-morisien. Kan azout tousala ek so best loser system e tou, li zener la prezans, la preseans, la preponderans, si mo kapav dir, di kominalism, mo apel li kominalism, hein, etniko, ena bann zafer konfesionel azoute ansam. Me li ed pou zener sa zafer la. E a enn moman, mon ami Dharam, ki est un universitaire, enn gran militan anfas, se ki lapopilasion avek letan depi 1968, 67, pardon, li mem internaliz sa zafer la. Li mem met dan so lespri ki li koumsa e ki li toutafe, e c'est une norme, nouvelle normalité, kouma dire le ministre des Finances. Seki explike ki, malgre la bonne foi, malgre la sinserite, malgre lotantisite de bann lorganizasion kouma Rezistans, me ena osi dot de gos, malgre tousala, kan nou get le vot, eleksion apre eleksion, an poursantaz nasional, be nou trouve ki tre pe dimoun ki swazir pou vot enn lot parti ki sa bann parti tradisionel, entre guillemets, ki zot, zot sikonbe a sa realpolitik ou seki mo apel kominal politik, et cetera. Donk, mo panse, mwa, sa enn bann pwin fondamantal ki nou pou bizin trete e nou bizin rekonet osi ki ena dimoun inn leve depi koumansman. Ena dimoun inn mem pa kandida, parski pa kapav pou sa lepok la, pa ti kapav imazinn lot kiksoz apar glory to the Queen, ou apel ti pret serman a larenn, wi, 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 depite. Wi, vwala, mwa, an ouvertir, vwala seki mo pe dir, e seki mo pe dir, mwa, mo swiv eleksion depi 1963, mo swiv eleksion 67, pa ti ena drwa de vot, pa ti ena ankor ena 21 an, me nou akter dan 76, 82, mo ti Moris, 83, 80, nou vini mem, ok? Be nou trouv sa zafer la, mo al dan bann miting, mo al gete Rezistans enn reynion, enn kou nou pase, nou kase dan kwin, nou obzerve, me la respons, li pa sa kalite lev pavyon, tap dolok, tap tanbour, tap ravann, dan bann lezot miting, me li internalize, savedir, zot inn take it as if se larealite la, li telman for ki dimoun inn aksepte li. E tan ki ena sa kote ki bann le personel politik, seki nou apel laklas politik, le personel politik, ena lapres, bann media, ena bann fors viv, bann travayer sosial, bann organizasion, e tan ki napa resi lager kont sa zafer ki rant dan nou servo la, e li enn batay, li enn lager. Mo pa dir li inposib a gagne, non. Wi. Me c'est une bataille très difficile. Li ankre. Depi konbien bann-ane, li ankre dan nou. Rezistans ek Alternativ pe ankor lager mem. Li get zordi. La nou alavey dernie eleksion la. Ale, explik mwa. Ou konn sa realite politik la bien, Dharam Gokhool, avan ki mo pas a Stéphane Gouat. Donk, mo poz ou kestion la bien sinplis, ki pli inportan, meritokrasi, dimoun konpetan pou al diriz pei, rant dan politik, rant dan parlman, pou ki nou pena enn bazar, nou pena dilapidasion de fon piblik, pou pei vremem li respire, li fonksione, oubien profil etnik, pou ki zot tou santi zot konserne? Mervyn e Stéphane e Habib, mwa, mo ena enn lexperyans diferan. Mo finn enn personn ki asosie avek liniversite depi 75. Donk, mo ena enn parkour profesionel dan mond edikatif. E li preske 50 an la. E mo touzour aktif. Donk, mo ena enn regar tre kritik, tre analitik de bann problem. E normalman, kan nou get levolision politik, sertennman apre 56 an lindepandans, 32 an de repiblik, lemond inn sanze, ena bann nouvel zenerasion finn vinn dan nou sosiete, dan lasenn politik. Evidaman, bann mantalite pou bizin evolie. E se la ki, kan nou fer lanaliz, nou trouve ki, dan lagrann mazorite de zan, zot panse ki lafason ki nou fer politik, li bizin sanze. Taler, Habib ti pe fer enn tipe lanaliz de koman nou trouv nou dan sa sitiasion la, avek le sistem elektoral e osi avek bann pratik politik, nou finn trouv nou dan sa sitiasion. Donk, si pou get li dan enn pwin de vi akademik, kritik, analitik, sertennman, se enn sitiasion ki bizin sanze. Right? Mo deziem loptik, se ki mo finn osi gagn lokazion, tout an etan enn profesionel de ledikasion, parski a sa lepok la, liniversite ti permet bann akademik osi fer lapolitik aktiv. Sa inn sanze dan lezane 90. Wi. Donk, mwa, mo'nn gagn sa sans la. Donk, mo finn osi partisip aktivman dan politik. Wi. E mo kapav dir ki mo finn inplike dan lapolitik kom enn bann dimoun ki siport enn parti apartir dezane 70. Epi apre, sibsekaman, mo finn integre enn parti politik, le MMM, e mo finn dan le MMM ziska dan lezane 90. Epi finn ena enn break, 10 an mo pa'nn fer politik, e sibsekaman, mo finn zwenn le Parti Travayis. E dan mo parkour politik, mo finn sertennman poz kandida dan kat lokazion. De sirkonskripsion riral, Piton Rivière du Rempart, Flacq Bon Accueil, e Vacoas Phoenix La Caverne, nimero 15, e nimero 16, Vacoas Floréal. Donk, mo ena enn perspektiv diferan de lanaliz ki mo fer. E mo'nn osi poz de fwa dan nimero 7, parski an 83 osi, mo ti poz. Donk, seki mo trouve, o nivo, kan nou ladan, e pa bliye ki mo ti osi sekreter zeneral di Parti Travayis, kan nou dan le sistem, kan nou dan le sistem, e kan nou bizin desid an term de koman pozisionn bann kandida. Wi. Ki bann kriter? Taler la, Marvin inn bien dir, eski nou bizin trouv enn zis milie, ouswa kareman nou al dan enn direksion de tou bizin lor baz de konpetans, meritokrasi? Dan lapratik, li enn melanz. Li vinn enn melanz. Nou bizin, samem mo pe dir, la nou gagn linpresion ki nou dan lot lextremite. Wi. Alor, koman explik sa, lot lextremite la? Si nou pran enn rekil politik, istorikman, avan lindepandans, lakreasion di Parti Travayis, 36, vini mem, le mouvman pou amelior kondision bann travayer, tousala, le mouvman sindikal, ti ena seki nou apel, sur le plan politik, enn konsians, enn ideolozi de klas. Savedir bizin epanwir laklas travayer, e donk, le sindika, le Parti Travayis, zot ti an sinbioz. Zot ti pe travay ansam. E apre, evidaman, le PMSD ti pe reprezant le gro kapital. E donk, ti enn lit de klas, baze lor lideolozi, ki bizin ena lepanwisman de laklas travayer. Donk, a set epok la, alon dir ke laspe etnik, li pa ti prezan dan fason ki li prezan azordi. Donk, sa, se enn premie letap, kot boukou plis lalit de klas ki otre soz. Me apre lindepandans, kan le Parti Travayis vinn o pouvwar, e apre finn ena le koalision avek le PMSD, wi, la, kan nou trouv enn parti ki finn milit lor baz enn ideolozi, ki vinn o pouvwar, la, avek lakoalision ki'nn fer, wi, avek le PMSD, la nou trouv lagestion di pouvwar koumans sanze. Lagestion di pouvwar koumans sanze, e la nou retrouv nou avek bann realite di pei, setadir bann realite sosiolozik, li rant an ze. Me bizin fer rapel ki kan nou al dan eleksion 68, 67, wi, li ti baze lor le rekomandasion di rapor Banwell. Wi. Setadir pou ena 20 sirkonskripsion, trwa depite, trwa kandida par sirkonskripsion, epi enn Rodrig ti pou ena de. Me dan rekomandasion Banwell, ti dir li klerman, nou pe propoz sa aranzman la parski li pou permet seki nou apel nation building. Donk, lide sete fer de sort ki kan enn gouvernman an plas, li met bann politik, li azir pou ki nou devlop enn sans de nationhood. Wi. Me malerezman, kan nou get listwar politik, apre 68, le soz pa'nn tourn dan sa direksion la. Pa'nn al dan sa direksion la. E se la ki, dan lezane 69, 70, le MMM vinn de lavan e li vinn tre kritik de tou seki pe pase. Wi. E la, li met an plas sa ideolozi de klas pou bann travayer e osi bann etidian, tou. Donk, tousala inn vinn dan program di MMM. Donk, MMM, anfet, inn vini pou kontigne sa ideolozi de klas. Me MMM osi, kan li vinn o pouvwar an 82, la nou koz post 82, li osi inn trouv li dan enn sistem elektoral first past the post, avek le sistem best loser, li pa ti ena lot mwayin. Li bizin fer konsesion. Li bizin fer konsesion. Donk, le Parti Travayis fer konsesion, le MMM fer konsesion, e la nou ariv a 83. Konsesion la, nou kone listwar, kouma li deroule, li vinn enn zafer permanan. Setadir konsesion la, li vinn enn zafer ki ankre dan nou, ki vinn enn normalite. Malerezman, me eski li korek? Malerezman, li evolie koumsa. Me mintnan, nou pran la peryod post 83. Post 83, se la, mwa, mo'nn viv 83, sete leleksion, mo krwar, le pli kominal. Plis ki 83. Plis ki kominal. Parski mo ti dan 83, wi. Mo ti depite an 82 pou Piton Rivière du Rempart, epi kan la cassure inn vini, mo'nn res avek MMM, e mwa, mo'nn viv li. E an pasan, mo bizin salie bann dimoun dan Piton Rivière du Rempart, malgre sa laflam kominal la, zot pa ti azir mal avek mwa. Sete enn, kouma dir, zot inn azir korekteman, sinpleman, seki zot ti dir mwa, ki malerezman to dan enn move parti. Le parti ki zot inn soutenir, se le MSM, right? Alor, apre 83, le soz inn deroul dan le sans ki bizin amenaz bann kandida an fonksion de zot kalifikasion, evidaman, me osi letnisite. Donk, si mo kapav dir, post 98, sa sistem la, li la, me apre 83, mo trouv, kouma dir, finn ena enn akselerasion. E kan nou vinn dan 2014, 2014 a 2024, mo krwar nou finn derive konpletman. La, nou deriv konpletman. La kot nou ete la, le kominalism, li plin. Kouma dir, li prezan. E se la ki le vre defi. Parski nou gagn bann linformasion ki dan lopozision, ki li kote gouvernmantal. Kan ou tann dir ki bann kriter ki pe servi avan kom kriter premie, mo pe dir ou la, pou swazir enn kandida. Parski mo tann ena dimoun dir, be, sa dimoun la res dan landrwa, be, li ti pou enn bon kandida pou sa sirkonskripsion la. Mo tann sa, mwa, hein. Ena enn azan dan tel parti inn vini, dir, we, be, korek. Enn dir li de tel kominote, lerla zot pe dir, be, li pa sa kas la. Donk, pa pou kapav met li isi. Me Stéphane, kouma nou depart depi sa tip de mantalite la? Parski inn ariv enn ler kot nou pa pe koz zis kominote dimoun la, kan fini koz kominote, pe dir, be, tel kas, li pa pou resi. Be kan ou ena enn dimoun ki li kapab, li ena konpetans, li kapav servi lepei, ou pou rant dan sa kalite detay la pou, kouma dir, ferm so laport finalman. Mwa, mo krwar ki dan lanaliz, Dharam pe dir enn zafer, se ki, kouma dir, enn moman done, kouma dir, dizon, swa kandida, li, kouma dir, li bizin koresponn a, kouma dir, profil sosiolozik nou pei, et cetera, et cetera. Mo krwar li enn de facto sa, parski, kouma dir, ou pa kapav, ou bizin imazinn ki bann dimoun ki al postil pou kandidatir, be zot emann depi sosiete la, e forseman, li preske enn de facto. Me mo krwar ki seki inn arive dan letan, ek mo kontan ki nou koz, kouma dir, de mouvman istorik ki'nn met lakestion de klas o sant, parski li santral, li, dan sa kestion la. Dan kreasion Travayis an 36, lakestion, sete enn kestion de klas, ek lakestion, kan nou get bann premie rezolision, par exanp, Parti Travayis, se drwa sifraz iniversel, par exanp. Ek seki ti opoz sa, ek sa, la ki li interesan, seki opoz sa, se labourzwazi ki ti reprezante par, ki'nn vinn PMSD, Parti Morisien alepok, apre ki'nn vinn PMSD, ti Parti Morisien. E kan nou get, kouma dir, dizon, distiyman de sa, seki nou, nou kontan apel dan Rezistans Alternativ, sa bebet kominal la, li'nn fer dan enn perspektiv ki denigre laklas ouvriyer. Bon, nou rapel, ti ena bann koze, pe met razwar dan lame zako, et cetera, et cetera. Ena enn doub sans, sa. Ena enn sans kominal, ena osi enn sans ki, kouma dir, savedir klas travayer, ek so bann mouvman ki'nn organiz li, me li pena kapasite pou roul pei la. Kouma dir, infantiliz li. Se sa. Ek lerla, kan nou pou gete, se ki, kouma dir, kan nou rant dan lindepandans sa pei la, nou, kouma dir, erit zisteman de sa bebet kominal la, parski ti bizin enn konsansis ant tou bann akter politik a sa moman la, kan zot ti gagn zot bann diskision otour ki kalite konstitision, et cetera, et cetera. Wi. Ek lerla, sa sistem la, li vinn anbrige. Mo krwar ki osi ladan, seki inn arive, se ki nou osi gagn, kouma dir, afeblisman dan Parti Travayis de sa kouran ouvrieris la, et cetera, et cetera, e ki gagn enn form de konpromi, si nou kapav dir. Ek mo krwar ki seki bann mouvman lane 70, Club des étudiants, ki vinn MMM, et cetera, et cetera, zot inn repran, kouma dir, enn sans de listwar ki finn arete, an fet, avek lindepandans. Parski la nosion antikominal, li ti la, li dan klas travayer, li ti la. Ek li, mo krwar, li extrememan inportan ki, kouma dir, zenn zenerasion konpran sa. Se ki bann avanse sosial le pli inportan ki nou gagn dan sa pei la, se ki kan klas ouvrier inn organize. E ki la kestion kominal, li pa ti existe. Li mem pa ti existe, ti inexistan. Si nou get, kouma dir, dizon, bann gran mouvman ki ena dan bann lane 40, 50, et cetera, et cetera, ek seki bann rapor ki'nn vini apre, ek seki inn gagne apre, be, kouma dir, nou pe koz lasante gratwi, nou pe koz pansion iniversel, et cetera, et cetera. Nou gagn li pa parski, kouma dir, se pa enn group kominal, li'nn revandik kwa ki se swa. Se kan klas travayer inn mobilize, inn organize, la ki nou gagn bann avanse. Idem, ledikasion gratwit, se kan bann etidian inn marse lor pon Grande Rivière, et cetera, et cetera. Ek la, ek li ti akonpagne d'enn konsians antikominal. Ek mo krwar seki inportan ki nou konpran ladan, se ki, de nou pwennvi dan Rezistans, se ki, kouma dir, nou pe gagn apartir de post 83, nou ena enn pert reper ideolozik. Ek zordi, li pena nanye de etonan kan ou get, kouma dir, dizon, bann diferan parti politik mainstream ki kapav, kouma dir, par moman konpoze ek dekonpoze, ek souvan li pa lor bann baz ideolozik, li pou bann lezot konsiderasion. Li kapav pou bann ki group lintere kapitalis nou pe proteze, et cetera. Me o final, li pa bann reper ideolozik. Ek mo krwar ki ladan, li enn problem, parski savedir, sa profil kandida la, be, se pa ki ou bizin kapav, kouma dir, defann enn tel perspektiv dide, me se ki, kouma dir, be, a ki, kouma dir, profil sosiolozik ou koresponn, ki lerla fer ki ou pli vander, me pa lide ki ou defann. Ek se pou sa ki, kouma dir, dizon, dan sa nosion ki nou bizin arete avek sa sistem de klasifikasion kominal, kan nou pe partisip dan enn eleksion, an swa, li tousel, li pa pou ase. Li pou bizin akonpagne de bann reform elektoral, lor, savedir reprezantasion lide. Sa pou bizin vinn divan de pli an pli. E se koumsa ki nou pou kapav debaras nou de sa sistem la. Mo poz ou la kestion, Rezistans pe lager kont deklarasion lapartenans etnik. Ek se bann politisien ki sipoze amenn sa bann reform konstitisionel, reform elektoral la. Me kouma ou sanz sa kan sa bann politisien ki sipoze amenn sa bann reform elektoral la, dan zot swa kandida, zot pans koumsa mem? Wi, bon, nou ena plizier levie. Ena plizier etap. Premie etap, se sirkonskripsion, ki kominote, ki repartision bizin ena pou kandida, kan fini sa, ki kast li ete. Anfin, nou ena plizier levie. Nou ena enn levie, se ki nou pe osi oper dan enn kad konstitisionel. Donk, dizon, Rezistans Alternativ, kan li'nn challenge legalman, li'nn dir ki zisteman sa First Schedule la, li pe viol premie amandman nou konstitision ki dir ki li bizin souvrin, demokratik, et cetera, et cetera. Malerezman, sa sapit la, pou linstan, aler ki nou pe koze, li'nn ferme avek dernie ruling ki'nn gagne depi full bench Lakour Siprem. Ek li domaz, parski nou, nou ti pe atann ki Lakour Siprem, li fer, kouma dir, montre de plis de grander, ek li pran enn sitiasion koumsa. Ek mo krwar ki nou bizin dir li, hein, se ki gouvernman Pravind Jugnauth, ek Pravind Jugnauth limem, li ti ena enn sans a listwar. Si nou pran depi, kouma dir, kan depi dernie bato, bann travayer angaze vinn Moris, apepre, mo krwar, 1922, si mo pa tronpe. Be, inn koumans gagn mobilizasion klas travayer, inn gagn sans a listwar. Nou koumans gagn emansipasion lepep Moris. Avek de o e de ba, kouma dir, me kouma dir, fondamantalman, ti ena enn sans de listwar. Ek seki inn arive an 2019, an 2014, kouma dir, timidman, nou'nn adres sa kestion la dan pwin de vi politik, parski fode pa nou bliye ki an 2005, Ziz Balancy ti donn enn ruling an faver bann kandida Rezistans ek Alternativ, ti ena 11 a sa moman la. Ek lerla, an 2014, politikman, inn ena, inn bizin fer enn mini amannman. Bizin fer enn mini amannman. Kandida, me 2000, me li inportan. Seki komik la, dan 2019, kan fer mini amannman la, 2014. 2014, wi, mo ena linpresion ki Pravind Jugnauth, li mem pa deklar so apartenans etnik, non? Wi, ti ena 30 poursan dimoun ki pa klasifie zot, inklian Pravind Jugnauth ek so gouvernman 2019, pa fer nanye pou ki zot kapav poz kandida. Me sa, li rezwenn nou kestion, se ki savedir, larezon pou lakel Leta ti ena enn obligasion, se parski ti gagn enn ruling depi United Nations Human Rights Committee, parski Moris, li pa pe fonksionn an izolasion dan lemond ki li ete, me li pa pe fonksionn osi dan enn kad, kouma dir, ki pa existe dan labstraksion. Seki mo pe dir ou la, se lipokrizi politik. Si ou ti pans koumsa, e ou pa'nn fer nanye pandan 5 an pou ki rezoud sa sitiasion la, be an 2014, ti bizin met ou lapartenans. Anou pa vwal nou lafas. Mo pa krwar ki, kouma dir, dizon, Pravind Jugnauth, si li pe tir, mo pe pran li kouma lexanp, me li aplik a lezot bann parti, si zot pe tir enn kapital politik de sa litilizasion, kouma dir, klasifikasion kominal, ouswa, kouma dir, bann soudivizion, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, li pa dan zot lintere sanz li. E nou, dan Rezistans ek Alternativ, nou pa naif lor la, hein. Se pou sa ki, kouma dir, a okenn moman, nou pa kantonn nou a, kouma dir, a fer ki sa konba la, li res ferme la. Nou osi al ver United Nations Human Rights Committee, nou al ziska Privy Council, nou challenge lakonstitision, parski nou konsian, kouma Habib ti pe dir pli boner, sa konba la, li koumanse, nou kontan dir ki sa konba la, li koumanse depi 1695, kan Anna de Bengale ek so bann kamarad inn met dife dan kazern Olande pou rekonesans de zot limanite, kouma dir. Se seki nou pe dir zordi. Se rekonet nou kouma bann et imin, kouma bann sitwayin, kouma bann et, kouma dir, seki nou kontan dir nou, se miltip e indivizib. Listwar Moris, se nou zistwar sa. Dan tou nou fami, nou pou gete, lot fwa mo tann Shakeel Mohamed, par exanp, pe dir ki so granmer, sete enn dikas. Me si nou get sa bann kalite zafer la, be, mo kapav rakont mo listwar. Mo listwar, ena dimoun ki sorti Pondiseri, Madagaskar, Mozanbik, Lafrans. Me lerla, ou pou dir mwa klasifie mwa, me kot mo klasifie mwa? Be, mo enn zanfan sa later la, mwa. Dan mwa, ena tou. Ek mo pa anvi ki, kouma dir, kan mo pe partisip eleksion, par exanp, mo bizin ranz mwa dan enn kategori, parski li pa zis, li pa normal. Mwa, mo full dakor ar ou lor la. Mo full, full dakor ar ou lor la. Habib e Dharam Gokhool osi, mo poz zot de sa kestion la. Kan nou ena sa deba la, li inportan osi ki nou koz lor levolision demografik de Moris, non? Wi, me permet mwa rebondi enn ti kou lor seki kamarad, Stéphane. Mo dir bien lontan kamarad, e kamarad, bon, nou bizin pa bliye enn zafer. Kan nou koz le kominalism e lapolitik, ou lapolitik, la kominalizasion de lapolitik, et cetera, nou bizin pa bliye enn zafer inportan, terib. Kan le Parti Travayis inn ne an 1936, kan le Parti Travayis inn koumans fer kanpagn dabor pou laklas ouvriyer, labourer, artizan, dam labourer, kouma Bérenger ti dir, misie labourer, dam labourer, donk transpor, et cetera. Apre enn moman done, le konba inn vinn plis sur le plan politik, politik, pa politik, rien politik, setadir le sifraz elarzi. A lepok, ti ena zis enn ti poursantaz dimoun ki ti ena larzan, oubien zot ti medsin, oubien zot ti bann zafer, zot tousel ti pe vote. Kan inn elarzi, inn dir, li bon ki bann zenes konpran li, kan inn dir ki dimoun ki kapav ekrir so nom dan ninport kel lang pratike dan nou pei, bann dimoun inn pran lor tablo, dan baika, dan madrasa, dan sant, kot legliz, e fer ekrir ou nom lor tablo. Sa inn rebondi, inn ariv otan. Letan rezilta deor pou premie eleksion ki'nn fer a sa tip de sifraz elarzi, loligarsi inn al per, anfin, inn al per, loligarsi inn koumans amenn enn kanpagn, se la kot kanpagn inn koumanse, pou ki an 1967, tann sa bien, bann zenn ki pe ekout mwa, an 1967, kan nou fer enn eleksion zar referendum, an 1967, gras a sa kanpagn fo, mansonzer, Kominal. Zwe lor lemosion, et cetera. Irasionel. 44, tann mwa bien, 44 % de lapopilasion inn vot kont lindepandans, piske zot inn vot pou le PMSD e kont le parti de lindepandans, le Parti Travayis, CAM, et cetera. Pa fini. O mem moman, dan lezane 60, Dharam pou konfirm li, la, lezane 60 apele lezane de lindepandans afrikenn. Kantite pei afrikin ki'nn pran lindepandans. Lalzeri inn lager zarm dan lame. Vietnam inn lager ek tou le gran pwisans, ek Zapon, ek Etazini, avek Lafrans. Dan sa lepok la, bay Dharam, 44 % nou popilasion vot kont lindepandans. E nou kone ki finn ena de bagar rasial avan, 65 e 68. E mo rezwenn mo kamarad Stéphane, mo terminn lor la. Efektivman, sa kasir ki ti ena dan lapopilasion morisienn, mo'nn viv li, mo'nn viv lor frontier, mwa, right? Kot mo granmer, Lari Larz, lari kot legliz Sin Franswa, sa mo'nn grandi la. Me kan ena sa kasir au sein de la nation mauricienne, du peuple mauricien, se an 1969, 70, 71, dan lagrev, dan por, dan CEB, dan transpor, se la kot sa linite la inn refer. E a tel pwin ki li'nn refer, ki an 1970, fer eleksion parsiel dan nimero 5, Parti Travayis, CAM and company, gagn bate par 5000 vwa davans avek Dev Virahsawmy, e zot ranvway eleksion zot fwa la. Mo zis pou dir. E sa eleksion ki ou pe koze la, li ti posib ki Paul Bérenger pou kandida sa? Ala, mwa touzour, mo dir, enn zour, mo ti dir sa ek Paul Bérenger, il y a 2 ans, 3 ans de cela, lor Top FM, laniverser MMM, le 12 septanm, li ti fer enn retour ar mwa. Mo dir li, be kifer tel, to pa ti poz kandida, ou mem ou pa ti poz kandida? La, li dir mwa, wise after the event. No, I was not wise after the event. I was wise before the event. Parski si Bérenger, Paul Bérenger ti poz kandida dan eleksion parsiel dan 1970, li ti pou eli, li ti pou eli pli bien ki Dave tou. E ki ti pou arive lerla, listwar politik e le konba kont le kolonialism ti pou, me li, se enn randevou rate. Li'nn per, li'nn fini pase. E lerla mo dir li, lerla li res trankil, parski li, kifer an 1976, mwa, mo enn temwin, mo ti manm komite santral, Bérenger vini, Paul vini, li propoz Anerood Jugnauth pou vinn premie minis o ka d'enn viktwar di MMM. Be mwa, mo pa kapav lev, be dimoun ki ti bizin vinn premie minis la, limem inn dezign lot la la. Be kouma mo pou res trankil? E la osi, an 82, alor ki tou dimoun kone ki lao 45, 50 sez, MMM kapav gagne sel. Al fer lalians ek PSM de Boudou, le ver est dans le fruit. Deza le ver ti dan le fri, e finalman, kifer to bizin ankor garanti? La, le problem avek sertin politisien, don Paul Bérenger, mo dir li, avek tou respe ki mo ena pou li, e li'nn fer kiksoz ki tre pe politisien inn fer pou laklas ouvriyer, pou lepep, et cetera. Me selman, sa espes laper, sa espes lakrint, mo pa kone kouma bann sikolog pou apel li, ki anpes li, li bizin enn garanti. Donk, ena Anerood Jugnauth premie minis, li pa vinn vis premie minis, li. Li pa vinn deputy prime minister, ki li vini? Li vinn nimero 3. E Boudou met omilie. Dan 6 mwa, dan 9 mwa, dan 11 mwa, zafer inn eklate. Lor bann zafer fos, lor bann zafer pirman kriminal, e mo ami ena rezon. Li ti kandida, li, an 83. Demann li kan mo ti Moris an 83. Mo ti retourn Moris an 82 oktob. Letan mo trouv kriz pe arive, mo dir, mo pa pou ale, mo reste, mo partisip dan eleksion, mo fer miting tou dan boukou landrwa. Me sa reaksion, sa laenn ki'nn devlope, sa rasism ki'nn devlope la, be se inkrwayab, se efrwayab. Seki mo pe rod explike, ki le kominalism, kan nou get li par rapor a politik, kan nou get li par rapor a nou sistem elektoral, kan nou get li par rapor a nou sistem politik, nou fer sa korelasion, korelasion, nou dir sa, nou fer sa korelasion la, nou bizin pran kont depi sa lepok la, e nou bizin realize ki manier a sak fwa inn resi fer enn pa an avan. Apre, inn stagnate. Pa inn rekile, hein, inn stagnate. Apre, nou res an plas. Me kan to res an plas, to rekile sa, parski bann la al devan zot. Listwar, me sa enn leson ki bann zenn dozordwi bizin retenir, se ke le kominalism, le rasism, letnopolitik, li enn zafer ki touy enn pei kouma le Liban. Mo'nn swiv le Liban kan mo ti Sesel, mo ti pe okip. Me pei la inn kraze. Ena boukou de leson a tire si nou pe swiv eleksion ki pe deroule an Inde an se moman, non? Nou kone ki tip de politik ki mene a outrans, me nou pe trouve ki kalite sa pe backfire kelkepar. Toute division d'une nation et toute division d'un peuple ki miltip, nou miltip, kouma nou rant dan sa langrenaz ki inn arive an 1999, apre lamor Kaya, ena bann dimoun, mo'nn trouv bann dimoun ki'nn debout, ki'nn diskite, inn anpes dimoun rant dan enn landrwa ki tel kominote, sinon sa ti pou vinn enn, li ti pou pran tandans kominal. Erezman, li pa'nn al sa distans la. Nou finn ena de avan sa. Me li enn devwar pou sak zenn. Pa zis al lor ou laptop, lor ou telefonn, lor ou telefonn malin. Telefonn malin, smartphone. Smartphone, telefonn malin. Ni rien a fer avek le malin, lot malin, hein. Me mo dir, me al gete, fer demars bann ki pe vinn met dife dan sa pei la, so linite, si zour ki nou ariv nou, ankor enn fwa, tom dan sa mem tip de piez, de dram, non, ka dir trazedi, me nou som fini. Wi. Dharam Gokhool, si ou anvi repran kelke zide ki Habib ek Stéphane inn avanse. Habib, par exanp, inn koz lor sa lalit kont le kominalism la. Li'nn koz lor bann gran randevou rate, 1970, 1976, 1982, kot pa ena ase de kouraz politik pou brize sa bann prezize ki ena la. Wi, kouma mo'nn dir o koumansman, Marvin, kan nou get lexersis di pouvwar depi andeor, nou kapav fer enn lektir, e kan nou get li, kan nou anplin dan lexersis di pouvwar, se enn lot lektir. Depi andeor, nou kapav trouv lesoz ase kler, fasil. Par exanp, nou kone ki ninport kisannla pou dir le prinsip de la meritokrasi, de la konpetans. Bann dimoun ki ena enn valer, sa bizin pran an konsiderasion. Pa bann konsiderasion etnik ou kominal ou kasteis. Sa, li, mo krwar pena diskision lor sa. Me selman dan lexersis di pouvwar. E la, mo fer enn nians, mo ti pe ekout Stéphane. Mo pa pou dir, parski mo ena sa lexperyans la, mo ena sa rekil la, mo pa pou dir ki kan bann parti politik, e la mo koz pou le MMM e le Parti Travayis, kot mo finn pas boukou letan, kan vinn fer le swa de bann kandida, li pa otomatikman letnisite ki predomine. Le kriter, li pa selman absoliman letnisite. Mo donn enn lexanp. Non, me li prioriter. Li pa neseserman, li pa neseserman. Ena bann sitiasion, e la, petet li bon nou gagn diskision lor sa. Mwa, mo'nn konn li de linteryer e mo finn inplike kan ena bann swa de kan. Par exanp, o nivo di Parti Travayis, ou kone, ou ena enn realite etnik e reliziez kominal. Nou pa kapav ekart li sa. Dan politik, li inposib pou ekart li konpletman. Me selman, nou pa kapav anmemtan ignor le valer intrinsek, le konpetans, le merit di sitwayin morisien. Alor, seki bizin fer, Me eski ou kapav dir mwa ki depi ki fer eleksion zeneral, apre lindepandans a Moris, ki bann dimoun ki bien konpetan pa'nn viktim de zot apartenans etnik? Ena de ka, ena de ka. Ki ti pou servi le pei tre bien? Wi, sa, gete, Mervyn, kan nou koz sa, dizon, nou pran enn dimoun tre konpetan, tre konpetan, li valab, ainsi de suite, me kan nou get le profil de la sirkonskripsion, le profil etnik de la sirkonskripsion. Par exanp, mo ti pe koz avek Habib avan sa lemision la. Dizon nou get sa kat kominote la, ki dan nou konstitision. Ok? Nou pran enn dimoun ki, dizon, dan general population. Eski kapav met li kandida la dan enn eleksion, dan enn kontex elektoral, aster la? Mo poz sa kestion la. Nou sey gagn enn repons, Stéphane osi kapav reazir lor sa. Kapav met li dan enn sirkonskripsion kouma nimero 3, nimero 3, e ki li kapav eli pou et manm? Mo poz kestion la. Mo pa dir li pa pou eli ou li pou eli. Dan konzonktir aktiel, hein, dan klima, wi, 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 dan kanpagn elektoral, nou dakor ki se enn zafer ki malerezman inn ankre. Wi, parski alor, inn ankre dan sa kontex la, dan nou lespri, li vinn koumsa. Les mwa termine. Pareyman, nou pran enn sirkonskripsion kouma nimero 9. Kouma li ete aster la? Konpozision etnik, le mix etnik ki ena, kapav pran enn kamarad de la kominote mizilmann, met li kandida e atann ki li pou eli? Kifer bann parti politik al dan eleksion? Zot al dan eleksion parski zot anvi ogmant zot sans pou et eli, pou vinn o pouvwar. Me mintnan, dan bann realite ki existe, eski nou kapav fer abstraksion? Wi. Nou pa kapav fer abstraksion. Non, non, se mo dir dan introdiksion ki ena osi la real politik. Exakteman. Me kouma nou fer dan enn sitiasion parey? Mo pa ti anvi koz lor sa, les mo koz dan mo ka personel. Wi. Kan mo rant, mo vinn manm di MMM, e mo finn vinn enn manm di MMM, zot finn integre mwa, mo'nn al dan rezional, mo ankor rapel, sete yer sa. Mo al dan rezional, le militan di rezional nimero 15, zot inn poz tou kalite kestion. Nimero 15, hein? Nimero 15. Nimero 15, to ti ale avan. Wi, mo ti al avan. Zot inn poz mwa tou kalite kestion, kifer to pe vinn dan MMM? Ki to konviksion? Tou bann zafer, e sa lepok la, sete enn lot kalite, enn lot kalite, lot kalite deroulman. Mo'nn bizin reponn tou sa bann kestion la. Ok? Mo'nn pas ladan, e apre ki'nn arive? Mo ti pou, parski si get li o nivo etnik, mo ti pou pli alez dan enn sirkonskripsion riral. Riral. Ok? Selman, mo'nn dakor, mo poz dan nimero 15. Me apre, finn ena bann devlopman kot mo bizin al poz dan nimero 7, ansam avek Anirudh Jugnauth. Wi. Me sa, sete enn konsiderasion. Sa pa ve dir ki La, dan sa ka la, ou apartenans etnik inn zwe dan ou faver. Non, li pa neseserman, parski gete, sa lepok la, kan MMM pe al dan eleksion 82, zot pe fer le swa de bann kandida ki ena enn bagaz ki kapav ki valab. Valab. Ok? Me selman, la, dapre sa, plas ou dan enn sirkonskripsion kot ou ena plis sans, kot ena sans, parski le realite de la sirkonskripsion. Li korek, bizin dir enn sistem parey, me eski zordi li fonksione koumsa? Non, me mo pe koz, mintnan, kan mo integre le Parti Travayis, mo ankor rapel Lari Desforges, mo ena enn diskision avek le lider di Parti Travayis, nou pe diskite. Dan nou diskision, mo'nn dir li koumsa, mwa, mo profil, li koumsa, mo enn profesionel de ledikasion, mo anvi kontigne lapolitik, mo ti fer enn parti politik o nivo MMM, e mintnan, si, parski se linvitasion di Parti Travayis, mo'nn al zwenn le lider, selman mo'nn fer li bien kler. Mo konn le realite de bann sirkonskripsion, me pa atann mwa al lor enn platform sosiokiltirel e fer politik. Alor, kan mo rant dan nimero 9, to kone ki laranzman nou'nn fer? Le trwa kandida, Anil Bachoo, mwa, Dokter Mangar, wi, nou finn fer enn lakor, e sa lakor la, mo krwar dan tou sirkonskripsion ti ena sa, ki okenn dimoun pa pou al lor enn platform sosiokiltirel tousel. Si nou pou al prezan dan enn platform sosiokiltirel, nou pou bizin prezant le program, le program di parti, de seki nou pe reprezante, e personn pa pou gagn. E al get kanpagn 2005, 2010, wi, ou kanpagn 2005, pa finn ena bann, koumsi zot dir ki inn amenn enn kanpagn kominal. Li ti baze lor, me selman nou pran an konsiderasion le valer de bann kandida e anmemtan zot profil etnik. Nou pa kapav, kouma dir, elimine. Get sa, Stéphane, nou ena enn konstitision. Nou ena enn sistem elektoral. Mo apresie, mo rekonet tou bann lalit ki Rezistans ek Alternativ inn amene. Me nou bizin konn larealite, gete. Si nou anvi sanz li, toudabor, nou bizin ena enn filozofi, enn ideolozi ki nou pou met an pratik. Nou bizin o pouvwar. La, nou pe koz trwa kar. Si enn parti politik, li pa ariv o pouvwar pou gagn trwa kar, me tousala, li pou teori sa. Li pou teori, pa pou kapav realize. Donk, kelkepar, mo pa dir konpromision, me nou bizin konpromet e bouz letap par letap. Par exanp, me kan konpromet la, wi, otan kan pe rod sa tel profil pou sa tel sirkonskripsion la, wi, pa met ninport kisannla kanmem. Exactement. Asire ki li ena enn minimum de konpetans, parski nou ena tro boukou dexanp, wi, dan le parlman ki, let's be fair, wi, zot pa fit and proper pou et dan le parlman, me zot la, enn, swa zis akoz zot bann pantin de zot lider, oubien zot la akoz zot profil, zot apartenans, oubien le de. Stéphane, mo fer ou reazir lor bann zafer ki e Habib e Dharam Gokhool inn dir. Dharam Gokhool, par exanp, inn dir koumsa ki bizin pran osi an konsiderasion profil etnik de la sirkonskripsion. Donk, ou ki ou panse lor la? Anfin, Moris, li enn sosiete konplex, tre konplex. Mo ti zis anvi, kouma dir, rektifie kiksoz. Se ki taler la Dharam ti pe dir, mo pa pe insinie ki sak parti politik, kouma dir, kriter premie, se lakestion profil etnik. Li bon ki nou presiz sa, wi, Stéphane. Li me selman, seki mo pe dir, se ki dan sa dinamik la, ek dan labsans dideolozi, par exanp, si nou pran, pou mwa, si ena enn parti ki existe dan Moris, ki dan pouvwar, me ki pa ne depi, kouma dir, dezisteman enn perspektiv ideolozik, swa enn konba, se bien le MSM. Donk, savedir ki ne, ek lerla, akoz sa ki li osi popilis ki li ete. Parski, kouma dir, li pou zis veye a seki li res o pouvwar, li pou kapav dir tou e ninport kwa, e li kapav fer tou e ninport kwa pou res o pouvwar. Ek sa, kouma dir, dan sa tandans la, la kot li vinn danzere, parski nou pe gagn bann dimoun, kouma to pe dir, Mervyn, ki zordi pe asiz dan parlman, e ki, kouma dir, be, anfin, mo pa kone ki zot reprezante, kouma dir, apar ki zot kapav dir ki, ok, nou ena enn tel profil, et cetera, et cetera. Ek sa, li danzere, parski pli nou al divan, si, kouma dir, sa tandans la presize, li pou vinn mari danzere pou sosiete morisienn, parski sa bann dimoun la, pou zot mintenir zot o pouvwar, zot pa pou fer li lor baz lide. Zot pou fer li lor baz, zisteman, zwe avek lemosion dimoun pou vinn dir, ok, pa tous mwa, parski si ou pe tous mwa, ou pe tous seki mo reprezante. Ek la, li danzere. Ek aster la, ena enn zafer ki nou bizin presize. Ou kone, dan bann... Kan ou pe dir sa, mo rapel, Bérenger ti tret enn dimoun ki, alepok, ti prezidan denn asosiasion sosiokiltirel, mo krwar li ti dir li bourik. Lerla, sa dimoun la ti fer enn konferans de pres. Li dir, pa pe dir mwa bourik, pe dir tou mo kominote bourik. Me sorry, hein. Nou les Stéphane fini. Mo krwar ena enn zafer inportan. Kouma dir, ena bann zafer nou bizin demistifie. Premie zafer, bann kategori kominal ki existe dan nou konstitision zordi, li pa'nn toultan parey. E kan ou get, nou, nou fer lexersis la dan Rezistans ek Alternativ, kan nou ti bizin met diferan kes, et cetera, et cetera. Ek nou pou trouve ki bann anketer, dan zot bann rapor kolonial alepok, zot ti dir, enn mari kastet sa, pou, kouma dir, pou klasifie sa popilasion Moris sa, parski li telman, dan sa kestion idantiter, li enn zafer, kouma dir, li pa fize, li, ek li enn zafer ki dinamik. Donk, zot trouv sa extrememan konplike. Ek lerla, kan nou get bann diferan kategori kominal ki ena depi ki'nn koumans fer population census dan Moris ziska seki fer dernie an 72, inn toultan diferan. Ek seki nou ena zordi, kouma dir, li enn koinsidans istorik, parski li pa'nn toultan parey. Donk, si li ti ena, par exanp, population census an 82, for probableman bann kategori ti pou diferan, ek lerla, kouma dir, bann dimoun ti pou, donk, savedir deza sa, se enn nonsens. Larealite politik ti pou ot. Larealite politik ti pou ot. Me mo krwar ena enn lot zafer ki extrememan inportan, kouma dir, kan nou pe demistifie bann zafer, ou kone, dan bann ruling ki finn ena, si mo pa tronpe, se Ziz Seetalsingh ki ti donn sa ruling la an 2000, si mo pa tronpe. Kouma dir, kan pe dir koumsa, be, finalman, kan nou pe dir kominote, kouma dir, be, lor ki baz mo dir mo apartenir a tel kominote? Parski mo kapav dir mo Sino-Morisien ou whatever, whatever, whatever. Zot dir way of life. Zot ti dir way of life. Ek sa, li extrememan interesan. Parski kan nou get way of life zordi, ek lerla, li ti dir li dan sa ruling la, ki there is a Mauritian way of life. Ou kone, enn dimoun gramatin leve, li kapav manz dizef, dipin, li bwar kafe, li manz banann, et cetera, et cetera, et cetera, li manz gato pima. Ariv midi, li manz enn minn bwi avek poul, si mo gete lot, lot, ek tanto li fini dine ek enn briani. Me kouma, kot ou klasifie li? Ki so way of life? So labiyman, par exanp. So labiyman, par exanp. Ek seki inportan, an zeneral, hein, an zeneral. Kan nou pe vinn dir way of life, aster la, si nou pran enn dimoun ki frekant mem moske, mem tanp, mem legliz, et cetera, et cetera, li kapav pe priy mem Bondie. Kovil, whatever. Me selman ou kapav gagn enn, kan li fini dan so lie relizie, li pe rant kot li dan so Mercedes, klimatize, ek enn lot pe bizin pran bis pou al kot li. Lerla ou pou dir ki sa de dimoun la, Be koumadir, zot way of life parey, ek lerla zot sipoze, koumadir, politikman aligne parey, me li enn nonsens. Wi. E mo krwar ki sa bann zafer la, li inportan ki nou demistifie li, parski ek lerla nou pou bizin met enn zafer dan lekwasion dan sa deba la. Se zisteman rol bann sosiokiltirel. Parski se bann intermedier, souvan, ki galvaniz zisteman sa dimansion emosionel e ki fer bann dimoun krwar ki, Me se zot ki fer abse la grosi. Wi, be zot pe fer, anfet, donk, boukou bann politik, zot osi apiy lor sa bann la. Ek nou kone tre bien ki souvan ena bann sosiokiltirel ki apre pe retrouv zot dan, ki Bank de Maurice, chairman, lot, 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 parski nou kone, nou kone exakteman ki lintere zot pe anvi e ki levie zot pe servi. Wi, wi. E li inportan ki nou demistifie sa, parski o final, seki nou bizin gete dan lefon ladan. Pa, anfin, sosiokiltirel, wi, me se enn chairman plis prezidan d'enn asosiasion, d'enn kor, d'enn kominote. Wi, me lerla, Mervyn, seki nou bizin gete dan lefon ladan. Ek mo krwar se sa ki bizin nou pwin de depar. Se ki lapopilasion morisienn gagne ladan, an realite? Eski nou gagne dan le vivre ensemble? Eski nou gagne dan lekonomi? Eski nou gagne dan plizier laspe du vivre ensemble? Ek se sa lakestion. Enn presizion istorikman, hein. Nou bizin explik sa bann zenn, taler la, Stéphanie inn dir li, me nou revinn lor la, lakestion, setadir demografi, levolision demografik. Levolision demografik. E kouma nou popilasion evolie. Fode pa nou bliye ki kan kalkil best loser system, kan kalkil best loser system, nou baz nou lor bann sif de 1972, tout à fait. Dernie resansman kot inn dir kominote dan kat la. E apre 72, inn aboli, inn aboli. Li osi ti parmi enn dimoun ki fer aboli sa. Donk, se enn bonn soz. Me nou pa kapav an 2024-25 la. Si tou res kouma li ete la, savedir nou pou baz nou, aster mo poz enn lot kestion. Mo pe poz li kouma enn kestion, hein. Eski si nou pran, nou aksepte diviz Moris an bann segman, kominote, nou apel li kominote, ant gime. Eski a Moris zordi, an 2024, ena enn kominote mazoriter? Eski kikenn kapav dir mwa, prouv mwa ki ena enn kominote mazoriter? Kan nou gete an term kominote, sub-kominote. Dernie census inn fer an 72. Depi sa, nou popilasion inn evolie. Nou pa kone kouma li inn evolie e nou pa kapav reponn sa kestion la. Ena enn kantite dimoun inn vinn, zot inn, mo pa pe kritik okenn relizion la, hein. Ena dimoun inn sanz relizion. Ena dimoun inn sanz so manier priye, e olie li al dan mandir, li al dan lot plas, olie li al dan moske, li al dan whatever. Eski azordi, dan nou evolision demografik, eski nou kapav vini dir ki klerman, kouma li ete enn lepok, tan poursan de lapopilasion, li apartenir a kominote X, e kominote Y, li reprezant sema 20%, est-ce qu'on peut dire là maintenant là, mo dir pena sime. Donk, dan enn sitiasion parey, nou bizin, be nou bizin, mo pa kone ki nou pou fer, mo les, zis permet mwa, zis permet mwa enn ti zafer, hein, sorry, sorry, parantez la, wi. Ou kone, dan bann kategorizasion ki existe zordi, zot pa likes. Donk, ena plizier absirdite. Zot pa likes parski, par exanp, ena enn kategori ki apel Sino-Mauritians, ki pe fer referans a pei dorizinn, for probableman, korek? Wi, wi. Lerla ou ena enn kategori Muslim, ou ena enn kategori Hindu avek enn residual kategori ki apel general population. Wi. Dimoun zordi lib pou swazir ki Bondie zot anvi priye. Wi. Si enn dimoun li dorizinn sinwaz, so fami sorti Lasinn, li desid pou epouz lafwa islamik. Wi. Kot ou Eski li vinn enn mizilman dan kad enn census? Exactement. Kot li retrouv li dan sa klasifikasion etnik la, wi. E li pa bann likes parski zisteman, ena ladan, sa bann kategorizasion la, li lakestion reliziez, seki dimoun priye, dan lekel zot krwar, ek lezot, se pei dorizinn. Wi. Donk, deza la, nou ena enn problem. Nou ena enn problem serye. Se sa ki nou dir ki li difisil pou nou idantifie exakteman so mem, kouma nou ti pe fer li dan lepase, ki sannla enn Indou, me enn Indou, me enn Indou, li Hindi speaking, li Tamil speaking, li Telugu, me li pa fasil. Nou ekout, bon, ena enn eleman lor lakestion de census, wi, e tou. Le census, dizon, wi, dan lakonstitision, ena kat kategori. Me kan zot fer census, E mo krwar ena enn census ki'nn fer lane dernier. Wi, inn fer, inn fer, inn fer, wi. Me mo rapel lane 2022, mo krwar, so rezilta pa ankor piblik. E wi. Non, ti fer la, dernie fwa, mo rapel, bann la ti vini, ena enn census ki'nn fer. Enn 2 an, 3 an de sela. Mintnan, seki mwa mo kone, dan sa census ki zot fer la, population census, ena sa diferan kategori. Ena boukou kategori. Li pa sinpleman restrikte to sa kat kategori la. Li relizion, bann diferan relizion, lang, ainsi de suite. Wi, ena. Dakor, wi, ena, wi. Donk, ladan, ena boukou plis de detay an term de lang, relizion, ainsi de suite. Mwa, seki, bon, o nivo de sitiasion aktiel, kone, si nou, kouma dir, lide se kwa? Lide se sanz sistem la. Lide se sanz sistem la. E pou sanz sistem la, si nou get, kouma dir, ena de blok, le MSM, nou pran li, mo pa pe diminie linportans de bann lezot bann parti extra-parlimanter, hein, me dizon pou lezeleksion, si nou pe pans ki enn gouvernman bizin o pouvwar pou li kapav aplik enn program de reform konstitisionel ou elektoral, be li bizin gagn lamazorite, right? Sa se enn kondision sine qua non. Li bizin gagn sa. Donk sa. Mintnan, nou bizin gete par rapor a bann fors politik an prezans, ki fors politik ki kapav, kouma dir, al odela de la sitiasion ki existe. Nou ena MSM, e kouma mo dir, si nou get levolision politik depi 2014 a mintnan. 2014, nou kone kouma lezeleksion finn fer, e o nivo de bann kanpagn ki'nn fer, se te inpe, kouma dir, enn remake de kanpagn 83. Enn remake d'enn... Kan ou dir? 83. Wi, apre? 2083, wi, 2014, kan ena, right? Donk, le kominalis ti bien prezan, right? Me seki nou trouve enn lot deriv ki pe arive, le kasteism, li'nn touzour prezan dan sertenn mezir, me pa dan le degre ki nou pe trouv li aster la. Alor, melanze avek le kominalism, dan le kasteism, e sa, li toksik. Sa, li toksik, li pou detrir nou sosiete. Okenn sosiete pa kapav batir lor divizion. Okenn sosiete pa kapav batir lor divizion. Donk, mintnan, kouma nou prosed a sanz sa sitiasion la? Mwa, seki mwa mo trouve, ki nou pou neseserman bizin pas par letap. Li pa kapav enn prosesis koumsi 360 degre sanzman. Si nou rod fer li, nou pou deranz boukou kiksoz. Mwa, mo panse ki nou bizin pas par letap. Non, nou deba, se kouma nou trouv le zis milie. Wi, exakteman. Alor, par exanp, nanye pa anpese ki ou respekte, sipa seki ou dir, tou le profil de la sirkonskripsion, profil etnik, me the right candidate. Wi, e se la ki laresponsabilite inkonb a bann leta-mazor de bann parti politik. Par exanp, zordi, mo trouv li, mwa, enn gran lokazion pou lalians Travayis, MMM, PMSD, non, Nouvo Demokrat. Nouvo Demokrat. Zot ena enn lokazion, zot pran lamezir di problem ki la, ladivizion ki existe, e petet dan sertenn mezir, zot osi zot kontribie ladan. E la, seki zot bizin, zot bizin trouv enn fason pou ki, kouma dir, zot al dan sa direksion ki bizin ale. Setadir diminie otan ki posib letnisite e donn lokazion lemerzans de la meritokrasi, lekonpetans. E sa, li posib. Me dan le ka di lalians MSM, mwa, mo trouve zot pe vinn boukou, boukou plis prizonie di kominalism e di kasteism. E si zot kontigne, li pa enn politik a lon term, sa, hein. Li kapav, dan enn sertenn kontex, zot kapav marse. Finalman, zot pa kre enn sistem, savedir tel koz, zot pou fer zot asosiasion, zot pou dir sa nou kandida, sa, si li, li kandida, be nou pou siport twa. Se bann zafer koumsa ki nou kone ki deroule mintnan. Rete, an 2014, kan nou analiz rezilta eleksion, MSM, avek lakanpagn ki li finn fer, li'nn gagn 37 poursan. 2019. 2019, 2019. Wi, 2019, 37 poursan. Me si sa eleman kominal ek kasteis ti zwe a 100 poursan, panse rezilta la pa ti pou 37 poursan. Setadir, ena enn rekil. Ena enn rekil di kominalism e kasteis. Sertennman. Nou bizin rekonet li. E apartir de la, nou vinn o nivo de elekter, sa rekil la, lor fason zot panse, ek fason zot vote. Li pa vinn o nivo de politisien, de parti politik, se la ki mo dir taler la, la responsabilite inkonb ou bann parti politik, leta-mazor de bann parti politik, kan zot fer le swa de bann kandida, zot pran sa an konsiderasion. Par exanp, la, ena enn lokazion la. E nou ena dimoun valab. Nou kone ki kalite difikilte pe gagne pou konpil lalis kandida la. E sirtou dan le kontex elektoral di zour. Mo ti a kontan rebondi lor enn zafer an 2014. Nou pas Stéphane enn minit, zis mo dir sa enn kou, parski li bizin kontre, mete. An 2014, le produi, le proze propoze de partaz le pouvwar politik, ki ti enn rev dan boukou letan, ant Premie Minis ek Prezidan. Ant Paul Bérenger, Premie Minis, Navin Ramgoolam, Prezidan. Or, le kominalism, lakanpagn. Li ti la, non, dan lavil, tou mo explike la. Non, lakanpagn ki mene. Lakanpagn kominal, ki pou arive la. Pou enn gros mazorite, enn mazorite de la popilasion, pe inport ki kominote ete, le pouvoir se trouve à l'hôtel du gouvernement. Dan lame Premie Minis, lexekitif. Et le pouvoir ne se trouve pas à Réduit. Or, letan met Paul Bérenger Premie Minis, sa franz inportan de lelektora, inn trouv ki efektivman, sannla la ki pou vinn o pouvwar, etnisite re-rantre. Par kont, bann militan, ki mo konn zot, mo kone ki mo pe dir, zot dir ki Navin Ramgoolam prezidan, li pou ena bann pouvwar etandi e li pou mem kapav vinn prezan dan konsey de minis. Or, kan le prezidan est prezan, le premie minis ne peut pas présider. Donk, sa de zafer la ki Se lor la ki fer kanpagn. Wi, li deklans enn form de kominalism, me osi enn form de refi, de reze, seki inn arive ki le proze de 2014 inn tonbe, ena enn sous-entendu, enn zafer li la, seki inn amenn zisteman 60, 30 plis 30, pa fer 60. 40 plis 40. Exactement, voilà. Se parski le kominalism, dan enn fason ou dan lot, me zafer la inn tourn kont enn proze ki ti korek pou sa lepok la. Nou bliye le de personn ki ti pe dir, e nou pans le sistem an limem. Me li ti kapav vandab, seki ti pe propoze. Wi, anfin, li enn zafer ki bizin diskite, kouma dir, parski nou ena enn tradision dan Moris, e kitfwa lepep Moris, avek rezon ou tor, mo pa kone, li pa anvi bouzi sa tradision, kouma dir, de lorganizasion politik dan sa pei la. Me mo krwar ki, aler ki nou pe koze, li inportan dir li, se ki, kouma dir, wi, nou dakor avek lanesesite pou ki, kouma dir, kot sfer pouvwar ete, e ki pou nou sanz li, be nou pou bizin dan leker, me mo krwar ki, kouma dir, nou pa oper dan enn vacuum non pli. Valer dizour, kan nou pe koze, aler ki nou pe koze, se ki Moris li an violasion de konvansion ki li'nn ratifie lor civil and political rights. Ek sa, Leta ena lobligasion pou respekte sa, parski li pou ena bann insidans, hein. Akoz sa ki nou ena mini amannman an 2014, ek, me, ti oblize fer li. Ti oblize fer li dan enn sertenn fason. E sa lobligasion la, li touzour prezan. Donk, sa se enn zafer. Apre, mwa, mo krwar ki sa, 2014 montre nou enn zafer, li. Kan mini amannman vini, be pei la pa'nn vir anba lao. Dimoun inn al vote, 30% kandida inn poze enn klian, Pravind Jugnauth. Dimoun ki vinn Premie Minis pou de prosin manda, pa'nn deklinn so apartenans etnik, wi. E pei la pa'nn devir anba lao. Lakestion de, kouma dir, sansibilite demografik, si enn parti anvi fer sa, kouma dir, so leitmotiv pou partisip dan enn eleksion, li lib pou fer li, nou dan enn eta demokratik. Dimoun ava fer kanpagn, ouswa ava vot li lor sa baz la, swa non. Akoz sa ki, o depar, mwa, mo ti pe dir ki li extrememan inportan ki, kouma dir, kan nou pe dir abolision de sa sistem la, nou pou bizin, parski, ou kone, matematik best loser, li enn matematik ase interesan, li, parski li ena enn form de proporsionel dan enn sertenn fason, ou kapav pous li ziska la. Me lerla, lakestion, se ki, kifer nou pa kapav imazinn ki, kouma dir, zisteman, nou ena enn doz proporsionel ki vini, e ki lerla, kouma dir, zisteman, lor baz lide, be, si Rezistans ek Alternativ fer 10%, be, li reprezant 10 poursan de enn vwa, de enn sansibilite politik dan sa pei la, ki fer li pa kapav ena enn reprezantasion o parlman. Me Dharam, wi, kontigne, kontigne. Donk, mo pa kas ou fil de panse. Wi, me seki mo pe dir fondamantalman, mwa, se ki enn sistem politik, li pa kapav repoz lor reprezantasion bann kategori kominal e ki enn nonsans an swa, mo krwar nou sifizaman dir li, li pa kapav repoz lor la. Aster la, parski seki nou bizin konpran isi, se ki bann diferan eleksion ki'nn gagne dan sa pei la, li pa'nn toultan koumsa, kan ou get avan lindepandans. Be, kouma dir, kan mo ti not de trwa dat la, se ki si ou get, par exanp, eleksion, mo krwar 59, kot ou gagn sifraz iniversel la. Sifraz iniversel. Ou gagn 11 kandida travayis ki eli, out of 19. 19. Wi. Dimoun inn vote parski Parti Travayis ti popiler, e Parti Travayis, kouma dir, ti pe reprezant. Exactement. Me lor la, mo 100 poursan dakor avek Habib. Se ki sa, kouma dir, sa sistem ki nou'nn erite la, li enn fe de la bourzwazi ek de, kouma dir, de loligarsi, li, avek seki reprezant zot politikman, parski zot inn realize ki si zot pena enn levie, kouma dir, pou, kouma dir, konvink sa popilasion la lor baz lide, ok, kan nou pe koz la kestion de klas, zot zwe lor laper. Wi. Ek lerla zot dir, non, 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 ou pa bizin retrouv ou kouma enn travayer, e ki, kouma dir, lerla si ou lavwa travayer ki pe reprezant ou, nou divide and rule, lerla, kouma dir, nou fer enn bann diferan kategori, ou retrouv ou ladan, ek se lor sa baz la. Ek mo krwar ki li inportan ki, kouma dir, lazenes morisienn konpran ki, d'une part, ek mo 100 poursan dakor avek Dharam, kan li dir ki, kouma dir, sa 37 poursan la, nou bizin interpret li isi. Ek mwa, mo krwar fondamantalman ki bann Morisien, nou pa kominal. Wi. Kan nou dan akote ek bann travayer, dan bann sekter travay, et cetera, et cetera, kone kan ena pou elir so prezidan sindika, li pa gete ki kaz, li pa gete ki kominote, me li gete kisannla pou defann li pli bien divan patron. Exactement. Be, kan nou pe al vote pou eleksion, be nou bizin kalkile, be kisannla pou defann nou lintere pli bien, antan ki enn lepep, antan ki enn nasion morisien. Mo pran labal o bon, parski Dharam Gokhool finn fer enn propozision lor la, li dir ki, parski li isi, li pa dakor, a vrai dir, avek sa sistem la, mem si ena larealite politik, kouma li pe explik li, li dir ki se enn lokazion an or ki ena la, sirtou pou lalians de lopozision, li pe koz pou lalians de lopozision, e li ena enn vi bien kritik lor fason ki lalians gouvernmantal li fonksione an term swa de kandida. Me ou, kouma ou panse sa swa de kandida la bizin fer la pou le prosenn eleksion zeneral, an tenan kont de larealite politik morisienn? Mwa, mo krwar li la, pardon, laresponsabilite, mo 100 poursan dakor avek Dharam, li laresponsabilite de tou bann dirizan de bann parti politik pou realize ki nou ena sa sistem la pe amenn nou ver plis divizion, ver plis laenn ant dimoun, et cetera, ver plis problem. E ki zot ena enn responsabilite o sin de bann parti zot mem pou, kouma dir, pa fer ki sa kriter la, li vinn kriter, kouma dir, premie pou swa kandida, et cetera, et cetera. Me sa, li apartenir a bann parti, li apartenir a demokrasi bann parti. Ek mo krwar sa se osi enn eleman, se ki, kouma dir, lavi demokratik bann parti, li, avek letan, li'nn erode. Ek li inportan ki sa, dizon Dharam, sorry, hein, la Dharam ti pe dir, kan li ti rezwenn le MMM, si mo pe bien dir, ki, kouma dir, bann diferan militan inn kestione, et cetera, et cetera, et cetera. Sa zour la, mo poz mwa lakestion, kapav kontigne la. Parski ti vreman enn, e ti koumsa vreman, hein. Me mo krwar li sin. Mo krwar li sin, parski, kouma dir, me li sin, parski lerla, dimoun anvi kone, me si mo anvi ki ou al dan, sipa biro politik, swa dan komite santral, et cetera, et cetera. E mo bizin kone ki ou ve, si ou al laba, ou al fer figiran, et cetera, et cetera. Prosesis demokratik an mem tan. Me li dan, o sin de bann parti zot mem. Ek sa, si, kouma dir, si sa kiltir la revini, be li pou osi enn deterrent li, parski, kouma dir, li pou enn deterrent pou, e lerla li pou monte ziska. Par exanp, taler la, kan Dharam Gokhool ti pe dir, parski nou pe koz lor swa de kandida, Habib si kapav repran sa. Mo pran avek ou, Habib, savedir lor bann sirkonskripsion, swa de kandida, Dharam Gokhool pe dir se enn lokazion an or, me taler la, an mem tan, ou konn, listwar, kouma sa finn sanze. Avan, nou ti pe gagn sertenn profil etnik oubien kominote dan bann sertenn sirkonskripsion, dan 3, par exanp. La, li'nn sanze, me Dharam Gokhool pe dir, par exanp, dan 7 ou 9, ou pa pou kapav met tel profil etnik, dan 3, ou pa pou kapav met tel profil etnik, 1000 konpetan, li kapav konpetan parski li pe dir li pa, Bon, e enn ti zafer, hein. Par rapor a larealite, Fondamantalman, mo dakor ki le Morisien, la Morisienn, zot pa intrinsekman inbuilt kominal. Sa nou dakor lor la. Me selman nou osi bizin dakor ki kan ena enn kanpagn elektoral, ofisielman ou pa ankor, kouma nou ete aktielman, enn sertenn fib, enn sertenn kiksoz ki zwe dan li, ki li, lerla so dialite ki ena dan li, e lot kote la monte. E sa, li ed bann politisien servi li. Deziem zafer, e kan nou get lerealite, mwa, mo dakor, e avek Dharam, mo bien kontan ki Stéphane, kamarad Stéphane, inn explik li klerman. Bann parti politik zordi, nou ena enn alians, mo pa pe koz lalians gouvernmantal, mo pe koz lalians de lopozision. Mo ti a kontan ki lezot osi, mo ti a swete ki lezot osi zwenn e fer enn lafors. Nou ena Parti Travayis, so listwar, pa bizin dir. Nou ena le MMM, so listwar, pa bizin dir. Okontrer, li, li ti ena sa filozofi dir, kan to pe rantre, kan to gagn tiket, me to bizin devan Lasanble, delege. E to lasans, pa gagn to lasans, to perdi to tiket tou la. Donk, seki mo pe rod dir ki, bannla ena, mo rezwenn mo kamarad Dharam, e Mervyn egalman inn dir sa, e nou tou, nou tou le kat la, bizin profite la. Il ne faut pas uniquement surfer sur l'impopularité évidente et grandissante du gouvernement. C'est l'occasion la, se fer sa premie pa, sa mouvman, sa letap ki bizin pou nou fransi enn bout, pou ki letnisite, letnopolitik, le kastopolitik, oubien le cash money politics, money, tousala bizin kapav bes li, met an plas bann sistem, nou kapav enn zour, si bizin, bann kamarad kapav koze, nou donn bann formil, me mo pa kapav donn li aster la, la. Apre, nou bizin kapav, e enn lot konsiderasion aster, parski zot bizin asire, nou koz etnisite, bizin asire mintnan ki ena enn sertenn kantite limit de bann madam ki met kom kandida. Me ena pe koz sipa bizin met 20 lor 60. Me si ena konpetan, kanmem bizin met 30, 35. Sa pa sanz nanye. Les mo explik ou enn zafer. Mo prezant mo exkiz a nou bann kamarad e a nou bann kamarad, tou dimoun kamarad, ikonpri dan tou parti, nou tou kamarad, non? E seki mo pe dir, get mo donn ou enn lexanp. Mo bien, bien sagrin, mo bizin dir sa, Dharam, li ti deza kandida dan sa sirkonskripsion. Dan nimero 16, kot ou vote, kot mwa mo vote. Wi. Right. Lalians Rouz, Mov e Nouvo Demokrat, evidaman, tou dimoun ki lor terin kone ki madam Joanna Bérenger, pou kandida. Li pa kapav tir li. Or, ena enn lot kandida, enn depite dan landrwa, se Stéphanie Anquetil. Stéphanie Anquetil, li travayis. Me selman pou sa zafer etnopolitik, pena sime ki bannla pou kapav met e Stéphanie e Joanna Bérenger dan mem sirkonskripsion. Donk, enn pou sakrifie sur l'autel de realpolitics ou communalo-ethnopolitics, mo apel li, e se sera Joanna, definitivman, nou lor terin, nou kone, pena okenn posibilite, Joanna bizin res la. Li nek li tet de lis. Me Dharam kone, bizin enn popilasion zeneral, enn Indo-Morisien, me de Marathi speaking ou et cetera, e enn Indou, Hindi speaking. Me pena plas pou enn dimoun kouma, pourtan, tout comme Joanna, Stéphanie est une très bonne députée dans l'endroit. Ou kone ou. Sirtou ki enn de bann konsiderasion, kan ti pe fer swa de kandida, ti dir tou bann sitting MPs pou res kot zot ete. Wi, me kot li pa La, li pa posib. Li pa kapav res dan Limose. Wi, wi. Aster, eski zot kapav fer li, Dharam, eski zot kapav fer li? Eski sa challenge ki to fek dir la, eski set responsabilite, e Ramgoolam, e Bérenger, e lezot, zot kapav pran sa responsabilite, met e Stéphanie, e mwa, mo dir rezilta, toulede pou eli lao lao, hein. Parski Stéphanie tre popiler la. Nou pa pe koz bann ka spesifik, non, mo pe donn enn exanp. Zis fer enn ti reaksion lor le ka de nimero 16, kot Habib inn evok laposibilite ou non de de kandida ki to'nn mansione. To kone, kan mwa mo get li o nivo nasional, bann le reflex de lelektora dan bann rezion irbenn, li diferan de reflex de bann elektora dan lakanpagn, dizon, dan bann vilaz, hein. Kwaki azordi pena vreman distinksion, me touzour ena riral e irbenn. E mwa, mo finn gagn lokazion, kouma mo dir o depar, mo'nn poz dan enn sirkonskripsion nimero 7, 9, e mo'nn poz dan 15, 16. Reflex de elektora dan irbenn, li diferan. Le kominalis, li mwin prezan. Right? Alor, dan le ka de sa ka de figir ki pe Non, mo pe koz enn ka de figir. Wi, enn ka de figir, li posib, me selman ena risk ladan. Ena risk ladan. Parski seki pou pase sur le plan nasional, li pou ena enn reperkision, malerezman. E le tip de kanpagn ki pou mene kont sa. Exactement. Li pou ena, e kapav li pou deranz le plan ki bann parti de lopozision ena, donk zot pou bizin handle with care sa sirkonskripsion la. Mintnan, kan nou get o nivo, rien n'est finalisé, nou pa kone a se zour. Pa kone. Me mwa, mo panse ki, sirtou ki ena bann konsiderasion de best loser system, wi, wi. Exactement. Alor sa, deziem soz, se ki o nivo de bann sirkonskripsion riral, taler mo ti dir li, mwa, mo kapav dir ki kan nou get levolision politik, 37 poursan, li demontre enn rekil, e di kominalis e di kastéis. E mwa, mo panse ki avek whatever campaign, donk, ou pe get ver la, lamwatie plin ou. Mwa, mo get li koumsa ki mem avek tou kanpagn ki, kone, sosiokiltirel. Me sa ve dir ki bann Morisien, bliye politik, bann Morisien, lapopilasion an zeneral, se bann progresis. Exactement. Zot pe pans dan enn manier progresiv. E mwa, mo epouz sa tez la, ki Morisien, zeneralman, zot progresis. E lot zafer, ki donn linpresion ki ena boukou de kominalis, boukou de, se bann sosiokiltirel. Wi. Caisse de résonance. Me si al fer enn survey, e fer enn survey siantifik, demann o nivo de sak sosiokiltirel, ki adezion zot ena. Ki zot reprezante. Ou sirpri. Ou sirpri. E zot pa pou fer li. Right? Donk, sa caisse de résonance la, li anplifie. E mwa, mo dir ki o nivo de bann, e se la ki mo dir lokazion. Lokazion, se ki travay o nivo de bann kandida. Tenan an konsiderasion bann realite sosiolozik, me valoriz bann kandida pou ki nou depas sa letap de blokaz. Wi. Sa blokaz kominal la, e nou pa pou kapav fer li si nou pa pas letap par letap. Parski gete, dan premie letap, nou bizin, e selman seki lalians de lopozision, dayer zot anons zot bann mezir, zot bizin kapav vinn pran bann langazman. Bann langazman, setadir sa bann letap la, si zot arive gagn le trwa kar, li pou bann langazman prioriter. Li pou bann langazman prioriter, parski si pou tarde, si apre lezeleksion to tarde, pa pou arive. Donk, se pou bizin bann langazman prioriter ki zot pran, e apartir de la, zot akse zot kanpagn. Mwa, mo panse ki sa kanpagn kominal e kasteis, li pou backfire. Wi. Dayer, mo fer ouver enn ti parantez, nou pa pe koz eleksion dan Lenn. Mo kone ki tandans, se ki Modi pou ranport lezeleksion. Me selman, sur le terrain, sitiasion li pa fasil. Li vinn mwin fasil ki li ti pe paret. Exactement. Seki mo pe dir. Ena plas kot, ki forseman li pou gagn bate kot avan, ou pa ti pou panse ki li ti pou perdi eleksion laba. Donk, konportman politik inn sanze. E mwa, mo panse ki, seki le ka osi a Moris. Li kapav osi le ka a Moris, me tou depann kouma lalians de lopozision pou azans so kanpagn. Sa dialog ki zot dir, 4 a 14 pou nou la, sa, se pa enn mank de respe a lintelizans de lektora morisien? Bien sir, bien sir. Ena boukou mit kan nou koz lakestion, kouma dir, kominal, kominalism, et cetera, et cetera. Ek lerla, kouma dir, le tou, se ki kouma nou asire nou ki, kouma dir, sa mit la, li pa vinn realite, kouma dir, ki dimoun krwar ki, wi, efektivman, li koumsa, kan dimoun krwar li, li vinn realite, la. Non, me se sa ki danzere. Mwa, mo krwar ki, se manipilasion mo bien kontan ki Dharam Gokhool pe servi, kouma dir, servi sa term caisse de résonance. Wi. Ek la, nou bizin gete ki sa bann anplifikater la. MBC, par exanp, li enn gran anplifikater. Ek sa, se bann, kouma dir, kan nou pe Se enn de bann pli gran defi, sa, ki pou enn prosenn gouvernman vini, parski pou mwa, manipilasion lespri dimoun, li vinn boukou atraver televizion nasional. Toutafe. Wi. Donk, e lor sa bann zafer la, ki nou pou ena bann travay inportan pou nou fer, se ki, kouma dir, kouma nou fer ki sa viv ansam ant de eleksion ki'nn deroule, me kouma nou fer pou ki sa kontigne, mem pandan enn period elektoral. Ek mo'nn perdi fil to kestion. Non, nou ti pe koz zisteman lor seki, bon, la nou ti pe koz lor MBC ek manipilasion lespri dimoun, bann defi ki nou ena, me Dharam, mem, telman deba la pasionan, lor ki exakteman? Non, linflians de bann sosiokiltirel. Non, nou ti pe koz, exakteman, sorry, nou ti pe koz, bann mit, kan ti pe dir bann mit katakatoz pou nou sa, eski se pa enn mank de respe vizavi lintelizans de lelektora morisien? Li enn mank de respe. Parey, kouma dir, dan lansam, li enn mank de respe, kouma dir, anver lelektora, kan nou fer krwar ki lelektora la, li vot pirman kominal. Wi. Ek lerla, e mwa, mo krwar ki zisteman sa bann caisse de résonance la, nou pou bizin, kouma dir, koup sa lanplitid la, parski ek sa lanplitid la, souvan, li amene par, ou ena linpresion ki bann, kouma dir, bann kandida dan, mo pe karikatire, kouma dir, bann kandida osi, li pa lefe pou tou bann kandida. Wi. Kouma dir, si zot ena kiksoz pou zot dir dord kominal, zot servi sa bann caisse de résonance la. Wi. Donk se pou sa ki zot pou donn boukou plis lespas a sertin sosiokiltirel. Parski zot proze zot devan, kouma dir, as one people, as one nation, nation building, linite nasional, me selman travay sal la, se enn lot dimoun, enn bann lezot group pe fer. Se exakteman sa, se travay sal. Lerla travay sal la pou fer ki dime ou fer enn platform, ou dir li vinn koze, li pou vinn koz avek dimoun de sipoze tel kominote. Dime, li ale, li bouze koumsa, me selman lerla, li, se pa sipoze li ki tenir propo la, parski, ou kone, ou ena de vizion antikominal dan sa pei la. Ou ena enn vizion antikominal ki dir koumsa, ou ena diferan kominote, ek nou pou, kouma dir, koz ek tou bann kominote la de fason egal, parey, et cetera, et cetera. E seki boukou pou servi inpe slogan linite dan diversite. Nou, nou defann vizion de lidantite miltip e indivizib. Wi. Savedir, dan mwa ena tou. Ou pa pou kapav, kouma dir, separ mwa dan diferan group, et cetera, et cetera. Donk, si dime ou pe anvi koze, be koze ek tou dimoun. Kifer dime lor tel platform, ou ena enn tel langaz, parski dime kan ou rant dan parlman, kan ou pou bizin pas lalwa antan ki lezislater, me lerla ki ou dir, ou pou pas lalwa, kouma dir, selon, kouma dir, profil, kouma ou fer sa? Wi. Parski lalwa la, li pe aplike pou sosiete la, li. Donk, kouma ou fer sa? Eski ou pou pas enn lalwa ki sipoze favoriz tel group vizavi enn lot group, et cetera, et cetera, et cetera? Donk, sa bann kestion la, li bann kestion serye, li bann kestion ki nou bizin poze. Ek la, nou bizin poz nou lakestion, ou kone, zordi, nou pe get lakestion, kouma dir, kominalism, et cetera, et cetera, et cetera. Me kouma dir, dan enn sosiete, dan enn pei, kot, kouma dir, so politik ek so bann desizion politik, souvan, li koresponn a profil, a lintere de, kouma dir, bann klas dominan, loligarsi, et cetera, et cetera. Wi. Me kouma dir, nek pans enn moman done, nou transfer sa, nou dir ki, kouma dir, ok, bann lobi ki pli for, ki determinn lazanda politik, savedir bann lezislater, et cetera, et cetera, li pirman kominal. Me ou realize ki sa pei la ki ti pou vini, kouma dir. Exak, ek sa, se bann kestion inportan. Marvin, enn sel pwin. Ena enn lot size inportan mo pou aborde zis apre, me alezi. Mo krwar Stéphane inn fer referans a caisse de résonance, seki nou'nn koze. Wi. Apre, kouma pou fer pou limit dega. Wi. Me mwa, touzour mo donn enn konsey, mo dir koumsa, nou viv dan enn mond kot social media partou, ninport ki nou koze, dan ninport ki kwin nou koze, li pou vinn dan piblik. Alor, mwa, mo dir ki o nivo de la kanpagn elektoral, parti ki pou al zwe sa kart kominal, li bizin fer bien, bien atansion. Parski tou sa bann ransegnman la, li pou vinn dan laplas piblik. Wi. Li pa pou kapav, sirtou avek lateknolozi. Pa kapav, pa kapav, right? Alor sa osi, Si le parti de lopozision, zot finn swazir direksion ki zot pou ale, sa, li pou zwe dan zot faver. Zot pou kapav, kouma dir, kontkare. Parski tou sa bann linformasion la pou sorti. E pe sorti la, hein. Ena boukou linformasion pou sorti kot bann reynion inn fer, ki kalite reynion inn fer, ek tou sa la pou sirkile. An tou ka, enn lot mit ki ena, e ki bizin brize, demistifie ou whatever, se sa bann dimoun ki vini zis lavey eleksion, kouma dir, sak kominote pou atann zot mo dord pou al vote la. Nespa, Habib? Wi. Ena enn fwa, sa zafer donn mo dord la. Wi, ena enn fwa, ena enn gran misie ki li ti chairman ou prezidan de enn gran sosiokiltirel. Mo ti gagn enn konfli ar li a laradio. Wi. Li dir mwa, "Ou kone ki mo reprezante, mwa? Mo reprezant tan mil dimoun." Mo dir li, "Bien bon." Mo dir li, "Bien bon." Ariv enn eleksion dan sa sosiete la, to kone ki sa mo pe dir. Wi, wi. Li perdi. Li perdi, li sorti 15, 16em. Lerla mo telefonn li, mo dir li, "Me kot ou tan mil la?" Li koumans. Wi. Me se sa le problem. Ena dimoun al vote, li pa pou al vot seki so imam inn dir li, so pandit inn dir li, bann monper zot tre rar, bann pret katolik zot inpe pli mwin rant dan bann sosiokiltirel. Non, mo ve dir bann prezidan bann asosiasion sosiokiltirel, pa bann relizie, a vre dir, li diferan. Mo poz enn kestion. Ena enn kantite kiksoz inn pase. Ena enn kantite zafer inn deroule, ki li dan Grand Bassin, ki li dan bann karikatir ki'nn fer lor Lucky, et cetera. Me kot sa bann sosiokiltirel la ete, vous autres? Finn ena sis dimoun, pa konbien dimoun inn mor parski zot kawar ti tro ot. Vre pa vre? Inn refiz met regleman pou get groser, larzer e oter. De dimoun inn mor lane avan, pre kot Grand Bassin, ou rapel. Me kot zot, me zot pa, pena enn zafer pa kapav, ena dimoun ki gagn lekouraz dir, non, sa pa kapav. Okontrer, ena avan ki ti ariv sa, e ki ti pe rod met bann sertenn regleman, zot ti dir ki zot inn gagn reynion avek Premie Minis, e ki se zis enn direktiv, pa oblize fer. Pa oblize fer sa. Wi, me ti ena mem enn avoka, li ekrir, dir, pa tous nou, pa ki zafer, li pe met sa, li kan fon oranz, li ekrir lor la. Non, me mo krwar, ena de zafer. Se ki, dizon, kan nou get seki inn arive pou dernie fwa, kan sis dimoun inn perdi lavi, tristeman, bann zenn, et cetera. E zenn, wi. Wi, bien zenn. Mo krwar ena enn setiem ki resaman, wi, efektivman, inn desede apre plizier mwa. Sink, sis dimoun inn mor. Wi, ki ti dan koma, apre lerla. Non, ena ankor enn ti dan koma, li osi inn desede malerezman. Seki, kouma dir, seki nou trouve dan sa deba la, seki, kouma dir, bann, mo apel li bann lobi sosiokiltirel. Wi. Zot, kouma dir, dan enn manifestasion reliziez, zot inn boukou pli vokal, zot inn boukou plis bann kes de rezonans ki bann relizie zot mem. Wi. Ek sa tandans la pe presize. Zot pli konn, zot pli konn, exakteman. Donk, savedir, pe fer ou krwar ki, kouma dir, pou ki ou gagn lagras, ou mo pa kone, de ou Bondie. Zot vinn intermedier avek Die. Se zot ki vinn intermedier, kouma dir. Savedir, ou bizin fer sa. Nou bizin get osi what's going on behind the curtains. Sertin de sa bann dimoun ki ena bann pos a responsabilite dan bann sosiokiltirel, ki organiz bann evennman kot fer politisien vinn koze, pas zot mesaz, fer tou kalite zafer, e fer bann zafer pou favoriz sertin politisien. Me bizin get sa bann dimoun ki ena bann, ek mo pe koz ou parski ena dimoun inn dir mwa bann zafer avek bann prev, be al gete sa bann dimoun ki ena bann pos a responsabilite dan sa bann sosiokiltirel la, be ki pos zot inn gagne, ki kalite biznes zot ena, ki bann kontra zot pe gagne. Donk, ou kone, se kelkepar pe servi sa. Non, mais tout à fait. Au nom de la communauté, tout à fait, zot pe avans zot azanda ek lintere personel. Pou mwa, se bann inpostir. E kouma dir, ek sa inpostir la, kouma dir, seki li pe fer, li, d'une part, kouma dir, dan nou viv ansam, li pe poz problem, parski ou pe gagn bann dimoun ki ena bann motivasion pirman personel ek pekinie, ki, kouma dir, pe met zot dan sa pozision la, e zot kapav zistifie sa pozision la inikman parski Si get sa, si ou panse ou, dizon, si mo pran lexanp ki kamarad Habib pe dir, lor sa dimoun ki dir li reprezant tan kantite dimoun. Me poz kandida pou eleksion. Tou pou eli, hein. Poz, pa eli. Exactement. Exact. Li pa eli dan se Ena enn zafer ki... Me zis pou termine, hein, se ki, kouma dir, ki fer sa li danzere isi, se ki, kouma dir, li pe osi izirp rol de bann relizie. Ek ki fer sa li inportan, parski get sa, dimoun gagn drwa krwar dan seki li anvi krwar, li pa enn problem sa. Oh, ant larelizion ek sosiokiltirel, ena enn diferans. Ena enn diferans, ena enn diferans fondamantal, parski ou pe fer ki sa sfer prive, intim de ou krwayans vinn enn afer piblik, e lor sa baz la, vinn enn kestion politik. E la, li vinn extrememan danzere, ek la, li pe zwe lor lemosion, pe zwe lor sa bann kalite zafer la, ek nou pa kapav imazinn nou lavi politik dan sa perspektiv la. Me Dharam Gokhool, lor sa kestion sosiokiltirel, me lor de tou. Wi. O nivo de bann sosiokiltirel, mo bizin dir, mwa, mo an kontak avek tou kalite dimoun, hein. Lakominote indou, mizilman, popilasion an zeneral, ensi de swit. Ena enn mit, ena enn mit, e mo ti kontan dir de mo lor sa. Kone kan enn politisien, li servi platform kominal ek kasteis. Alor, ena enn amalgam ki traverse dan lasosiete, ki sa kominote la. Dayer, ti ena enn lartik dan enn zournal, kot kan pe koz kominalis, pran lakominote an antie. Koumsi fer enn amalgam. Wi, wi. Me tou dimoun kominal. Wi. Alor, mo ti ekrir enn ti mo, mo dir koumsa, fer atansion, parski ena diferan fason de vwar, e diferan, koumsi li pa neseserman enn monokrom. Tou dimoun kominal, right? Par exanp, lakestion de kominote e kas. Mwa, kan mo koz avek bann kamarad indou, le klasifikasion, mo koz li direk, direk, mwa. Tel zafer, tel zafer. Parski mwa, mo panse nou bizin demistifie li. Li pa enn tabou. Me kan nou diskite, nou koz valer intrinsek, savedir dimoun la, so valer, savedir konpetans. Wi. Ki li kapav fer, so kapasite. Wi, ou kapav enn bon... E kan nou amenn diskision la a sa nivo la, mo trouv Ou kapav enn om tre pie, ou enn fam tre pieuse, me selman ou koz manti. Exactement, li posib. Alor, selman, ou kapav fer inaugirasion enn tanp, apre pe koz manti. Mo bizin dir ki ena enn mit, nou pa kapav fer enn, kouma dir, sondaz siantifik, me si kapav fer li, ou pou etone ki o nivo de lakominote indou, ena boukou dimoun, zot pa dakor avek le sistem de kas. Zot pa dakor avek... Se sa ki mo pe dir, wi, se enn minorite ki met enn persepsion la, ek sa zwe an faver de bann politisien pou ki zot menn zot, li manipil sa pou le bezwin de gin politik. Wi. Me zeneralman, kone kan ou zwenn dimoun dan ninport ki sosial, kouma taler to ti pe dir, se enn lanbians formidab. Wi, me zis kan eleksion vini, kan sa kanpagn la deklanse, lerla, sa fer e gagn enn sertenn, koumsi partou tou dimoun kominal. Li pa vre. Aster, kan nou koz sa kestion d'ethnicité la, odela de swa de kandida ek dimoun ki al dan parlman, ena osi bann konsiderasion lor bann institision de Leta, ki dimoun pou mete dan tel institision, ki profil li pou ete. Prezidan Larepiblik, kisannla, be nou pa'nn donn kandida laba, be nou konpans li lot kote kom vis-prezidan oubien fer li vinn speaker, met li dan tel institision inportan, oubien nou dekor li apre, mo pa kone mwa, bann zafer koumsa. E si nou kontign deba la, be rekritman dan lafonksion piblik. Non, biensir, nou bizin konpran fenomenn kontaminasion. Donk, kan, kouma dir, ena enn zafer ki koumanse, ki, kouma dir, li vinn labaz de nou reper, dizon, politik, me li pou fini par kontaminn sosiete la. Parski alafin, kan nou pe vinn koz, dizon, iltimman, dan sa model, kouma dir, kot, ok, be, nou, dan tou sfer, nou bizin, kouma dir, reprezant nou bann, et cetera. Sa nou bann. Sa nou pe koz politik, me kan enn dimoun ena pou et, al servi pei antan ki fonksioner. Wi, me kan ou inser, kan ou inser, the most deserving, kan ou inser sa, kouma dir, sa pwazon kominal la, li kontaminn, li kontaminn, li gangrenn partou. Parski kan nou pe koz, dizon, ou kone sa sosiokiltirel la, mo pe sematize, hein, ek, dizon sa, ki, kouma dir, ki a enn moman done, li vinn linterlokiter de enn politisien. Savedir, ok, li dir politisien la, get sa, korek, kouma dir, kont lor mwa, mo fer travay sal, nou dir li koumsa. Li manz dan de kote, sa. Parski ou ena bann dimoun isi ki pe vinn dir koumsa, e, be get enn kout la, parski la, nou pa pe gagn sifizaman dimoun ki pe reprezant nou dan fonksion piblik, nou pa pe gagn sifizaman dimoun ki pe reprezant nou X, Y, Z, be gete ki ou pou fer. Donk, sa ve dir, li ena enn dialite li isi, sa dimoun la, parski li pou bizin sipoze portparol de sa kominote la, et cetera. Me mo krwar ki li inportan, vinn, kouma mo pe dir sa, vinn dir osi ki, erezman, pa mazorite lapopilasion ki koumsa. Me ou pou gagn enn minorite ki koumsa, e ki, lerla sa, e parski zisteman sa bann kes de rezonans, e ki ena sertin ki donn zot boukou plis lanplitid, li fer ki ena enn persepsion ki li koumsa, me fondamantalman, li pa koumsa. Par exanp, fason ki rekritman kapav fer dan fonksion piblik, ena sertin kapav santi zot marzinalize, non? Me seki pou arive, ou kone, Ashok, kamarad Ashok Subron abitie dir sa. Li dir, kouma dir, defwa, kan ou pous, kouma dir, labsirdite de kominalizasion sosiete li mem, be dime ou pe marse, ou kraz lipie enn dimoun, li kapav vinn enn problem kominal. Dime ou pe roule dan enn landrwa, ou kraz enn poul, li kapav lev enn konfli kominal. Telman, kouma dir, telman li absird. Telman li anplifie sa. Wi, li absird, li absird, telman li absird, li kapav vinn ziska la. Ek lerla, nou kapav get li de tout perspektiv. Nou pe koz lor bann institision, kouma, kan fini swazir bann dimoun ki pou mete la, nou met li laba, parski nou pa donn kandida lot kote, sa profil la, nou met li, nou nom li laba. Wi, wi. Le rekritman. Wi. Mwa, mo gagn sa sans la, regilierman, la mo pa tro okip sa, me mo gagn bann lalis. Mo gagn dan lalis dan Mauritius Telecom, depi 2015. Mo pe dir li, an tout onetete, gete ki zot pou fer, depi 2015 ziska Maharaja ale, al gete rekritman kot inn fer, ki landrwa inn fer, ki kalifikasion e ki kominote etniko zot apartenir. Kan enn zanfan pe get televizion a enn lepok, kan li get zenerik, kan fim fini, kan lemision fini, pena zenerik, met lot tablo la. Nouvel, nouvel. Zenerik, asistan direkter, prodikter, kameramenn, ale koumsa. Kan enn zanfan ki tou le gramatin pe al dir "Glory to thee, O Motherland", e li pe dir "As one people, as one nation, in peace, justice and liberty", kan li pe get sa, enn garson dimann mwa, dir mwa, me kifer li pe get sa lalis la? Li pa kominal, li piti la, li. Selman li pe trouve, li trouv Georges, ena enn sel, sipa li trouv Ahmed, ena de, li trouv tou, ena. Me piti garson la dimann mwa, Dharam, dir mwa, me kifer li koumsa? Me ki mo pou al explik li sa ler la, mazine. Donk, kan ena enn rekritman fer dan lapolis, dir bann la, si mwa mo pe fer kominal, abe, pibliye nou tou lalis de bann rekritman ki'nn fer dan ladwann. Non, li sipoze fer bann exersis d'antretien, bann rekritman, tousala. Me tousala fer kouma bizin. Me kouma swa la fer exakteman? Anfet, mo krwar enn parti repons, Habib pe dir. Ou kone kot nou'nn arive la, si nou anvi ki meritokrasi, dimoun ki, ena de laspe, hein, ena dimoun de par so bann kalifikasion, lexperyans, li pou emerze li. Me nou pa bizin osi bliye ki dan nou sosiete, istorikman, ena bann dimoun pou diferan rezon, hein, zot inn lese akote. Alor, dan le ka de rekritman, ena sa rekritman transparan. Savedir, non, avan nou koz rekritman, nou koz nominasion. Ale, right, nominasion. Nou koz nou bann, get sa, pou ki zordi pe vinn dir nou bann institision inn gangrene, lamafia inn infiltre dan nou bann institision. Me kifer li arive sa, seki bann dimoun ki nome, nou dir lom e pli inportan ke linstitision an limem, me seki inn nom bann pantin, ek souvan inn nom zot dapre sertin profil. Dapre sertin profil, e koumsi se pa vreman bann dimoun ki ena lakonpetans pou zer sa bann institision la. Se inpe, kouma dir, enn retour. Kouma dir, enn donn enn soutien, e donk, pou bizin rekonpans zot. Donk, sa finn existe. Me la, nou tande la, o nivo parti de lopozision, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Zot pe dir pou ena bann diferan fason de prosede la. Par exanp, pou bann pos konstitisionel. Zot inn propoze ki enn Constitutional Appointment Committee. Alor la, zot pou bizin definir ki sa bann pozision la, ki bann pos ki pou rant dan sa prosesis de seleksion la. Apre, par exanp, ena, parski, gete, prezidan enn labank, ainsi de suite. Li pa enn pos konstitisionel. Ou bizin enn lot lexersis, enn lot sistem. Enn lot sistem ki bizin met an plas pou ki, parski gete, mo krwar bann parti politik ki ti dan gouvernman, zot bizin realize. Azordi, parski sa pe servi le gouvernman, li pa pou trouv, kouma dir, enn problem ar sa. Me bann parti ki deza o gouvernman, zot bizin trouve ki dega inn fer kan zot met bann dimoun ninport dan sa bann institision la. Zot bizin trouve. E sa, apartir de la, zot bizin aprann laleson e amenn bann rektifikasion. Donk, enn lot sistem ki bizin kapav met an plas pou ki nou gagn bann dimoun konpetan alatet de sa bann kor paraetatik, ainsi de suite. Wi. Sa, li modalite bann parti politik pou definir. Me les mo donn enn lot lexanp. Ou kone enn lot plas kot ena sa problem la, se bann konseye. Konseye politik, bann konseye. Ou kone, mwa, li bon ki mo pran lexanp ki mo viv, hein. Kan mo vinn minis de Ledikasion. Sa osi, li fer dapre sirkonskripsion minis la ek profil. Ah, me mo donn lexanp ki kapav, mo donn lexanp. Dan boukou de ka. Wi, mo donn lexanp ki kapav swiv. Wi. Parski gete, kan mwa mo vinn minis de Ledikasion, mo ena kat konseye. Kat konseye, bann profesionel de ledikasion. Ok? Mo fini nom zot, sa inn aprouve. Apre, kan mo fini nom zot, kat dimoun dan ledikasion, hein. Pa bann partizan ouswa ki kol lafis, whatever, swa afinite, wi, me selman, whatever, whatever. Whatever afinite, me dayer, enn kamarad pe rapel mwa, kan mo pe diskit ar li, li dir mwa koumsa, to confidential assistant. Li ti confidential assistant du ministre Obeegadoo, mo predeseser. Kan mo vini, normalman ki enn minis fer? Li ranplas li. Li ranplas li. Wi. Mwa, mo confidential assistant, lamem. Ou maintenir li. Maintenir li. Wi. Mo maintenir li, e kan mo sanz minister, li kontigne travay avek mwa. Wi, wi. Le kat konseye, bann dimoun ki dan le domenn, ki pou ed mwa zer le minister. Lerla mo gagn reprezantasion, be, to pa enn nom intel, dan tel vilaz, tel zafer, ainsi de suite. Mo replik sinp. Mo dir, be, pou zer le minister, mo bizin bann konpetans. Wi. Right? Lerla mo kone pou ena enn problem, parski sa, li pou kre enn problem politik, lor terin. La mo dir, get sa. Lot fason ki nou kapav fer, si ena pou ed, kouma dir, pou pran sa an konsiderasion, nou ena de tip de konseye. Nou ena bann konseye teknik, savedir bann dimoun ki ed policy making, me zot pa bann anplwaye, kouma dir, wi, me enn lot, seki bann o nivo di parti. Si zot dakor, nou fer li koumsa. Lerla, to gagn de tip de konseye, pa pou ena problem lor la, parski lerla, travay ki bizin fer o nivo de bann PR, et cetera, sa zot kapav fer li, right? Alor, sa se enn lot fason ki kapav, e evidaman, ena bann rekritman ki fer, tousala. Lasel fason, se latransparans. Ou kone, ena bann pos finn advertise, bann dimoun inn aplike, fer aplikasion. Dayer, le gouvernman aktiel, zot ti dir sa. Tou bann zafer pou filme, pou ena video. Mo krwar Colin David ti koz sa. Dir ki tousala pa'nn arive. Wi, wi, bann interview pou fer, filme, tousala. Pou filme, wi. E tousala pa'nn fer. Wi. Tousala. Mintnan, mo vinn lor sa kategori, e sa osi nou pa bizin bliye, parski lerla, nou pou al kre enn lot linzistis. Par exanp, ena bann dimoun, kouma taler la to ti pe dir, kan pou get so zenerik, mem ti travayer akote, pena non la. Ebe, mo panse enn sosiete zis, imanis, li bizin pran sa an konsiderasion, ki bann dimoun ki istorikman, pou diferan rezon, zot inn lese pou kont, zot pa enn soz. Me mo panse, seki, mo pa kone, mo panse ki bann parti politik, zot bizin koumans reflesi lor enn sistem de positive discrimination. Setadir, enn sertenn lekilib. Si zot pa fer li, dan Lenn, bann fer li, dan Lamerik, pa bizin enn sistem kota. Pa bizin enn sistem kota. Non, non, pa kota. Non, me trouv enn, trouv enn mwayin pou ki sa bann dimoun la osi, zot kapav integre. Sinon, zot pou exkli. Zot pou exkli. Mo pa kone, kouma dir, mo pa pe dir ki enn sel formil, me diferan formil ki kapav pran an konsiderasion. Stéphane pe anvi reazir lor la. Anfin, mwa, mo krwar ena plizier laspe. Dizon, kan nou pe koz kestion rekritman, fode pa nou bliye ki nou ena separasion de pouvwar dan sa pei la. Li an de vole la, enn rekritman dan fonksion piblik, me Bann dimoun ki nome direkteman par Premie Minis. Non, mo pe pran li kouma enn sel bundle la, mwa, koumadir, pou enn moman. Mazinn nou, zordi nou pe koz doz proporsionel, tousala. Wi. Me sa isi, kouma pou swazir bann dimoun la, la? Se le lider. Aster, si le lider, li fini tom dan mem reflex. Li swazir bann dimoun lor doz proporsionel, parey kouma li swazir bann dimoun pou li met, pou li nom dan bann institision. Non, sa mo pe dir, koumadir, nou bizin revinn a la nosion de separasion de pouvwar. Wi. Seki, koumadir, bann policy makers, zot ena enn fonksion o sin de Leta pou, koumadir, zisteman, lezifere, et cetera, et cetera, et cetera. Lexekitif, li ena enn travay pou li fer, li pa la pou, koumadir, li la pou met an plas politik sa gouvernman ki'nn eli la. Wi. Me li pa la pou, koumadir, pou persekit, par exanp, bann opozan politik. Se pa so travay. Wi. Donk, savedir, kan nou revinn a sa bann fondamantal la, lerla nou pou bizin imazinn, koumadir, ki bann mekanism ki nou met an plas. Par exanp, nou, nou ti pe dir ki tou bann pos konstitisionel, li kapav nome, me selman nou dir an konsiltasion avek lider lopozision, avek, lerla nou kapav gagn kolez osi, ki kapav, koumadir, valid sa, et cetera, et cetera. Li pa kapav zis lefe d'enn Premie Minis ki fer li an, pa konsiltasion, an konsantman, nou dir. Parski zordi, li an konsiltasion, konsilte, mo kapav telefonn ou, mo dir, "Abid, mo fer twa kone, mo vinn pou kiksoz, Abid, korek, mo konsilte twa." Wi, sa, non, sa, mo pa dakor. Donk, savedir, fode ki Abid kapav dir koumsa, si wi, swa non, et cetera. Me problematik la, Stéphane, li odela de bann pos konstitisionel, parski Premie Minis ena enn pouvwar elarzi, kot mem bann pos non konstitisionel o sein de bann institusion Leta. Non, sa mo pe dir, limem wi, mo koumans la, la, mwa. Wi. Mo pe dir, aster la, koumadir, o sein de lexekitif, ou ena bann form de rekritman ki existe. Wi. PSC, et cetera, et cetera, et cetera. Me koumadir, nou pou bizin kapav ranforsi sa bann institusion la, e ki, koumadir, par exanp, bann nomine, ki zot pa, koumadir, non pli zot zis, koumadir, se Premie Minis ki nomine sa bann dimoun la, parski sinon, li pou kapav sarye bias la, ouswa persepsion d'enn bias la, koumadir. Donk, akoz sa ki la nosion de separasion de pouvwar, li inportan. Me mo krwar ki pou an revinn, dizon, a la kestion de bann konseye, mwa, mo krwar ki get sa, si dime ou eli, ou gagn la responsabilite pou asir enn pos ministeriel, ou bizin kapav ou swazir, ansam avek ou parti, et cetera, et cetera, me ki, koumadir, ki meyer eleman ki pou kapav asiste ou dan sa travay la. Wi. Pou fer travay la bien. Wi, me pou met an plas, avan ki pe rekonpans wi, me pou met an plas politik dan lekel ou krwar. Parski si ou krwar dan enn politik, par exanp, ki ou bizin privatiz tou lekol, ou kapav krwar, ou kapav gagn drwa krwar ladan, ek dimoun inn vot ou pou sa, me lerla ou pa pou met enn marxis, enn sosialis, koumadir, enn kominis, parski li pa koresponn a sa vizion politik la. Se toutafe normal. Non, mo pe karikatire inpe, me mo pa krwar ki sa bizin vinn enn problem. Ek parski, me selman lerla, seki nou kapav fer, nou kapav dir, ok, me, koumadir, o nivo lezislasion, ou gagn drwa kat konseye, sink konseye, pa plis, et cetera, et cetera, et cetera. Mo krwar ki sa, li pena nanye, fode pa, koumadir, nou trouv, koumadir, ki sa, li pa bon, et cetera, et cetera. Wi. Ek mo krwar sa, li extrememan inportan. Ek mo krwar ki fondamantalman, seki, kestion ki nou bizin poze, se ki kouma nou asir, koumadir, la separasion de pouvwar. Donk, savedir, bann lezislater pena pou interfer dan lexekitif. Zot pena pou interfer dan zidisier. Ek zordi, seki nou pe trouve, se ki zisteman, idem. Exak. Ek zordi, seki nou trouve, se ki, anfet, pe gagn enn infiltrasion de plis an plis, ou pe gagn, e sa kestion ki boukou dimoun pe poze zordi, se ki tro boukou pouvwar. Enn poulp, enn ourit. Wi, ek ourit la, be, malerezman, mo pa pe dir akoz Pravind Jugnauth, sert, li ena bann karakteristik ase spesifik, me koumadir ki enn Premie Minis pa kapav gagn otan pouvwar, li pa kapav ena otan pouvwar. Ou realiz ou zordi la. Li depann de la personn ki li fer avek pouvwar la. Non, me li pa zis la personn, Mervyn. Non, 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 mo pa pe dir ou sa, li danzere. Li extrememan danzere. Parski si ou gagn enn dimoun ki, koumadir, li abiz bann pouvwar la. Bien sir. Me li vinn danzere. Me omwin seki kiksoz, koumadir, pozitif, li montre nou, se ki ziska ki distans li kapav ale, kifer nou bizin pa donn enn Premie Minis otan sa pouvwar la. Parski li kapav, li pe fer seki li pe fer la, ek li extrememan danzere. Ou realiz ou zordi. Eski nou konstitision vremem donn li otan pouvwar? Non, me seki arive, seki ou ena, dizon, nou pran enn kestion sinp. Kan ou get nou konstitision, le chef de l'État, c'est le président de la République. Nou pran enn kestion sinp, Mervyn. Seki nou get, dizon, enn zafer ki pe, koumadir, pe pouri lavi demokratik ek politik dan sa pei la depi omwin 2020, se lasasina de Lajan Kistnen. Wi. Ok? Wi. Ou'nn gagn repons la dan parlman ki pe dir ou, anfet, konpreansion, se ki lanket pa pe fer. sa, li mem ridikiliz kelkepar sa zafer la. Wi, me seki mo pe dir, ki lanket pa pe fer, malerezman, li pa, anfin, li dir ou lanket pe fer, ena, sepa 14 statement ki'nn pran avek 11 dimoun, et cetera, et cetera. Me kouma dir, fondamantalman, lanket pa pe fer. Malerezman, li pa, bigger picture, se me li pa ilegal, sa ki mo pe dir. Me selman, nou tou kone ki, kouma dir, ki rapor ou lien insestie ki ena ant Premie Minis ek Komiser Lapolis CM. E nou kone ki dan ka Kistnen, si nou pran sa kouma enn lexanp, se ki rol lapolis, inn ena cover up, et cetera, et cetera. Ek seki ou pe gagne, se ki ou pe gagn, dizon, enn kad konstitisionel ki existe, et cetera, et cetera. Me ena bann loophole ladan. Donk, zordi, ou pe gagn enn gouvernman ki pe, parski li pena enn mazorite trwa kar, li pe pas regulations lor regulations lor regulations, ki potansielman kapav pe viol mem bann drwa konstitisionel, kouma dir. Donk, ou ena sa ki pe arive. Ek lerla ou pe gagn enn gouvernman, enn Premie Minis li mem, ki pe nom bann dimoun dan bann institision, ouswa mem bann nouvo institision d'Eta, dan enn obzektif kler e sinp pou mintenir sa gouvernman la o pouvwar e pou crack down bann opozan politik. Me malerezman, seki li pe fer, kouma dir, ziska seki enn lot kapav vini, ki kapav institie bann lanket, bann komision danket pou vinn dir ala, ala, la, inn ena klerman enn viol de la konstitision, inn ena bann akt ilegal. Malerezman, pa pou kapav fer li, parski bann institision ki sipoze fer sa la, be se zot mem ki pe moulougande pou ki sa pa fer. Nou finn ariv preske a lafin de nou lemision, sa finn dir preske 2 er tan, me nou pa'nn santi letan la pase telman ki deba la ti pasionan. Pou sa, nou remersie ou, Stéphane, nou remersie ou, Habib, nou remersie ou, Dharam Gokhool. Me mo panse se enn deba ki bizin, non? Parski pou le bien de nou pei, progre nou pei, pou ki reflekte vremem seki ena dan nou lim nasional, as one people, as one nation, nou Morisien avan tou. In peace, justice and liberty. Wi. Donk, Stéphane finn fini koze, si ou ti ena pou dir kiksoz avan ki nou termine, Habib. Felisit ou, zenn om, e ou'nn poz enn kestion fondamantal e defwa, etan a linteryer di metie, de la profesion, enn ler mo dir, eski nou ena ase dimoun ki ena lekouraz vinn poz enn kestion? Mo ti pe koz ek Dharam avan lemision, mo dir, Dharam, enn kestion pertinan, e li bizin carry on, e mo ti pou demann bann zenn. Se ke le debi, nou pou ena lezot, nou ti pou demann bann zenn, ena Facebook, ena bann platform dizital, profite, fer bann refleksion, poz bann kestion, ena bann dimoun ki, bann, ant gime, bann dinozor, bann dinozor pansan, zot kapav donn bann repons, nou fer bann diskision, parski mo terminn lor la, enn fraz ki enn kamarad inn dir mwa, mo kopie sa ar li. A Moris, nou finn perdi an gran parti seki nou apel lakiltir de deba. A Moris, ki nou'nn vini, to pou, ouswa to kont. Ninport ki zafer. Lot fwa la, enn misie dir mwa, me kifer nou zom nou pa gagn 1 an maternity leave? Mo dir li, an bon? Non, mo dir li, an bon? An bon, to'nn vinn egaliter, to'nn vinn gender equality. Mo dir li, me lamedsinn inn devlope. Al sanz to sex, to va gagn zanfan, to va gagn 1 an pou li. Bon, nou, mo donn sa enn lexanp, hein. Me nou bizin ena lakiltir de deba. Napa zis dir mo pou oubien mo kont. Pou, kont. Non, parski zordi nou pe koze. Nou, ou pe dir bann zenes bizin kone ki pe pase dan Facebook, ena tou kot zot kapav lir bann zafer, konn listwar, tou sa bann zafer la, Habib. Me avan tou, kouma nou ti pe dir taler la, nou ena enn popilasion, lapopilasion morisienn, li pe vinn de pli an pli progresis, li pe pans de sa fason la. E bann zenes bizin aprann kouma anpes a seki diviz zot. Parski se lor sa ki touletan bann politisien, bon, anfin, boukou politisien, inn donn zot mem sa lespes de pouvwar la pou zot kapav fer sa bann zafer la, zot divide and rule. E, par exanp, mo dir enn sinp zafer, hein, kan ou trouv enn lekip zenes pe zwe petang, ou trouv li inn al zwe foutbol ansam, sa kamaradri ki ena la, sa linite ki ena la. Me dan lavi toulezour, kan ena eleksion, kan ena pou al diriz pei, kifer ou rod separ zot, ou rod diviz zot? Si zot pe kapav fer sa dan enn lespri konpetision, kan zot pe zwe enn match football, kan zot pe zwe petank, zot pe get enn football ansam, zot pe fer enn sorti ansam, me kifer kan ena eleksion, ou dir, get sa, to kontign zwe football ansam. Me la non. La to kone. To bizin al to kote, li, li bizin al kote, al reynion laba, al reynion laba, to kandida dan tel sirkonskripsion, mem si kot to reste, nou pa pou met tel kandida. Non, non, bann zenes ena enn responsabilite, Dharam, o debi, mo terminn lor la, pa ankoler bann zenes, Dharam ti dir koumsa ki bann parti politik, bann leaders, le leadership plito, de bann parti politik, ena enn responsabilite par rapor a la kominalizasion a outrans, outransier dan lapolitik e dan le swa de bann kandida. Mwa, mo dir bann zenn, zot ena enn responsabilite, zot reprezant demin, se zot ki reprezant demin, se zot responsabilite veye kouma trouv enn dimoun ki piromann, ki pe met dife. Tegn dife la an plas. Fer li, sa se enn devwar e enn responsabilite de bann zenn, parski mwa, Dharam, enn tipe apre twa e enn tipe apre pli tar, nou pou ale nou. Me se zot ki pou la. Me Habib, sa reflex kominal la, nou pa trouv li dan bann zenn, se pa... Non, pena. Me selman kan ena eleksion. Wi, se sa. Ale, get pou ena eleksion la, mo vinn kot ou, nou fer letour, nou gete. Me sa garson la, mo trouv li pe, kouma dir, li pe baskil par lot kote. Li vre dan eleksion, mo trouve an 2019, mo trouve an 2014, mo trouve an 2002, mo trouve an 2000. Li vre sa. Zis si ou permet mwa, hein. Mo krwar sa nosion ki li inportan, li. Sa nosion ki, kouma dir, Morisien, nou pe vinn plis progresis. Mo krwar lasosiete morisienn ti extrememan avanse, ti extrememan eklere an 36, kan zot inn desid pou met an plas enn parti politik ki pou lager pou sifraz iniversel, ki pou lager pou drwa bann Morisien pou sindike, ki pou lager pou, kouma dir, pou gagn plis drwa de grev, drwa a lasante, etsetera, etsetera. Mo krwar ki lasosiete morisienn ti extrememan eklere dan bann lane 70. An 1975. 75, kan zot inn dir koumsa, nou pou marse pou demann ledikasion gratis, etsetera, ek bann lezot demann ki vinn avek. Mo krwar ki seki inn arive, se ki nou'nn gagn, anfin, gagn, pa pou rant dan deba la, enn gran vag neoliberal e ki inn afebli osi lavi politik. E seki fer mo pe dir sa, li inportan ki lazenes, li osi al reget sa bann moman la ek inspir nou de sa bann moman la. Parski sa bann moman la, se bann moman kot Moris inn fer bann so kalitatif lor, zisteman, le vivre ensemble, lor bann avanse sosial, etsetera. Zordi, nou ena boukou kiksoz pou nou fer pou sa pei la. Nou pa pou kapav fer li si nou get nou lonbri, si nou, kouma dir, nou res lor sa kestion kominal, etsetera, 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 etsetera. Nou pou kapav fer li inikman kan nou pou vinn ansam, parski bann defi, li enorm, enorm. E nou pou kapav fer sa si nou bouze ansam, kouma enn sel lepep, enn sel nasion. Pou termine avek, pou termine, Mervyn, ti koumans lemision an dizan ke nou sosiete li malad di kominalism. Ok? E nou kone ki nou resours imenn, se sa nou gran rises. Evidaman, nou ena lamer, nou pa pe explwat li sifizaman, me nou resours imenn, se nou pli gran resours. Zordi, nou ena enn lot maladi, se lafwit de servo. Terib. Boukou dimoun pe ale, e pou aret sa emorazi la, nou pou bizin ena enn, koumsi valoriz bann talan, bann kapasite morisien. Me se sa nou tem dozordwi, meritokrasi versus lezot konsiderasion. Sa se enn vole. Deziem vole, pou ki nou ena enn sosiete inkliziv, nou pa bizin bliye istorikman bann dimoun ki'nn delese pou diferan rezon. Pou bizin reflesi lor sa. Par exanp, ti ena Komision Zistis e Verite, pou bizin repran li, gete ki nou kapav fer pou, kouma dir, integre zot dan lasosiete. E deziem pwin, mo terminn lor sa, mwa, de par mo lexperyans politik, pratik, mo'nn fer politik enn bon bout letan, pou amenn sanzman, nou bizin prepar latranzision. Nou bizin pas par enn tranzision. Si nou fer bann sanzman brital, li pou deranz sosiete. Le risk est là. E se la ki le parti de lopozision, sirtou se ki pe pretann pou al gouvern lepei, zot bizin planifie sa tranzision la, pran bann commitments, e enn fwa zot ariv o pouvwar, res, kouma dir, lor sa bann angazman ki zot pran. Se sa ki pou amenn sa lot faz, kot, kouma dir, nou kit tou seki nou koze la, kominalis e tou sa, nou koumans anklans enn lot faz. Dayer, mo krwar to inn dir, bann defi ki divan nou, se bann defi, si nou pa ini ansam, nou pa pou kapav arive. Vwala, be, se te enn deba tre anrisisan. Mo panse ki bann deba koumsa, nou pa bizin dir li sansib, parski se bann zafer ki bizin koze ek ouvertman, parski nou pe rod lager kont enn mal ki pe gangrenn nou sosiete, sirtou pou lameritokrasi, dan gran, gran diskour dir meritokrasi, be kouma ou asire ki ena meritokrasi dan nou pei, dimoun pa santi zot fristre, pena brain drain, pena exklizion, tousala. Donk, nou ouver deba la, nou pou kontign ena li an marz de zeleksion zeneral avek dot tem. Mersi Stéphane Goua, mersi Habib Moussaeb, mersi Dharam Gokhool, mersi tou bann internot ki'nn swiv nou pou sa lemision la, lor Libération Maurice, e mersi a Rising Ocean pou la production de cette émission. Sur ce, nou swet ou enn tre bonn sware.